Ñu jing Yang ƀing ta lăp kơ pŭ, lăp kơ bơni. Bơni Ơi Adai prŏng prin ñu hmâo dŏ hơbĭt hăng abih bang pơm čô ƀing ta sa hrơi kơm hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, khua pơtô Ơi Misen, wơ̆t sang anŏ ñu hmâo rai pơgop hơbĭt mơguah anai, ru boh pơhiăp. Kơkuh kơ 12 čô ƀing ru bruă amăng sang jơnum prŏng. Kơkuh kơ ƀing ngă bruă amăng kual. Kơkuh kơ ƀing klâo boh plơi ru bruă hrŏm hơbĭt amăng plơi jing ñu čơdơ̆ng mơ̆ng tơha hrăl đah kơi đah mơi, čơđai hlăk ai hlăk krah. Kơkuh kơ abih bang phung sang Ơi Adai mơguah anai. Mông anai čơdơ̆ng ta mŭt nao hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, ta pŏk hơbĭt hră adoh mrô 8. Jing akŏ ñu bơni kơ Khua kâo. Ta adoh jơlan 1, jơlan 2, jơlan 3 ta pŭ dơ̆ng. Mông anai kiăng kơ pơklă tơlơi ƀing ta đaŏ. Rơkâo abih bang phung sang Ơi Adai ta răk hơbĭt tơlơi phung ƀing gru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană sa čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh kơ ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan pơtô Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai, hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ be̱r gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing gru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Mông anai ta sa ai hơbĭt rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai khua pơtô Ơi Misen iâu laĭ pŏk mông. Ƀing ta pơgop hơbĭt. Bơni Ih Khua Yang, tơlơi khăp pap Ih prŏng biă mă. Ih hmâo pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ană mơnuih gơmơi. Ih brơi angin gơmơi suă pran. Ih brơi yang hrơi črang bơngač. Ih brơi nao ia hơjan rĭm thŭn. Ih brơi nao ƀing hlô mơnơ̆ng rơ̆ng ruăt čim brĭm mơnuih mơnam djŏp mơta mơnơ̆ng amăng lŏn tơnah anai dưi hơdip yăm Ih sel. Tơdah Ih ƀu pha brơi ia hơjan ană mơnuih djai yơh. Tơdah ƀu pha brơi angin ană mơnuih răm rai yơh. Tơdah Ih ƀu pha brơi yang hrơi pơiă ană mơnuih gơmơi jing ler soh wơh. Ơ Khua Yang, bơni Ih lu, tơlơi khăp Ih prăp, tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi pap Ih lu. Ƀu thâo blang, ƀu thâo djŭ yap ôh. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm Ih rưh pơjing Adam Êwa truh anai nanao hlŏng lar. Yang hrơi ƀu thâo wač, yang blan ƀu thâo abih, angin ƀu thâo hrŏ ôh. Hling hlang, hling hlang tơlơi mơyang Ih ngă brơi. Se ñu thâo răm, mơnuih ñu thâo rai, dram gơnam ñu thâo krô, thâo tha, thâo abih. Samơ̆ bruă tơlơi aseh mơyang Ih rưh pơjing hling hlang mơ̆ng đưm truh anai truh nanao. Tơdah Ih brơi yang hrơi rơpih hĭ, tơnap tap yơh ană mơnuih. Ih brơi yang blan hrŏ hĭ, tơnap tap yơh kơ ană mơnuih. Ơ Khua Yang, tơlơi khăp Ih nanao hlŏng lar, tơlơi pap Ih nanao hlŏng lar. Ană mơnuih anai pơgao pơang, ƀu kiăng kơkuh pơpŭ, ƀu kiăng đaŏ kơ Ih ôh. Samơ̆ ñu hơdip mơ̆ng pă tơbiă rai. Ñu mă ƀañ pŭng mơ̆ng Ih pô pha brơi. Ñu mă mơnơ̆ng ƀơ̆ng, mơnơ̆ng huă mơ̆ng Ih pha brơi sel đôč, samơ̆ ƀu thâo kơkuh pơpŭ Ih ôh. Samơ̆ bơni Ih Khua Yang, Ih brơi ƀing gơmơi, ƀing ană Jrai ƀai gơmơi mlŭk mgu. Ƀu thâo bĕ pô, hrăm hră ƀu thâo, ngă bruă ƀu jing, samơ̆ tơlơi pap Ih prŏng mơ̆n. Iâu rơ̆u tơ̆ ƀing ană Jrai ƀai, gơmơi lu rơbâo rơbâo čô mơnuih thâo krăn anăn Ih, hling hlang gơmơi bơni Ih. Ră anai Ơ Khua Yang, mơguah anai abih bang mơnuih tar ƀar lŏn tơnah hrŏm hơbĭt, ƀing gơmơi pơgop jing sa kơkuh pơpŭ Ih mơguah anai. Yua gơmơi thâo ngŏ adai hăng ƀơi lŏn tơnah ƀu hmâo yang tah lăp gơmơi đaŏ, lăp gơmơi gưt, lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi adoh, lăp gơmơi bơni, lăp gơmơi kơkuh, kơ hơjăn Ih yơh Ơi Adai. Ih jing yang sĭt, Ih yang kơtang, Ih yang dŏ nanao. Bơni Ih Khua Yang. Ih ƀuh rơwen, Ih pap kơ ñu brơi thâo rơbat. Ih ƀuh mlâo, Ih brơi kơ ñu thâo pơhiăp. Ƀuh ƀôk pơngil, Ih brơi ñu thâo hmư̆. Ƀing ruă duăm, Ih dưi pơsuaih brơi ñu. Ƀing jơphung dưi klaih. Ƀing ruă ung thư dưi suaih. Mơ̆ng đưm đih truh ră anai nanao hlŏng lar. Hling hlang tơlơi mơyang Ih hmâo ngă brơi pơ čar Niria. Ih dŏ bĭt mơ̆ng ding kơna Ih mục sư Sua, wơ̆t ñu glaĭ pơhiam, tŏ tui ñu dơ̆ng, mục sư Henry, John C, laih lu ƀing ding kơna pơkŏn iâu laĭ tơlơi ruă hơget mơ̆ng lŏn tơnah anai dưi suaih sơđĕt hăng anăn Ih. Ih dŏ bĭt ding kơna Ih mă wĭ hlâo adih, Ih yua kơ ñu, ră anai ñu glaĭ pơhiam laih. Hling hlang mơ̆n tơlơi mơyang Ih hmâo ngă lu anih. Ih jing Ơi Adai hơdip, tơlơi đaŏ mơ̆n jing sĭt. Ñu mơyang hloh abih bang mơyang, khua abih bang pơtao, abih bang pơtao. Ih jing Ơi Adai lăp gơmơi đaŏ. Gơmơi hling hlang biă mă Ơi Adai ah. Lu ƀing mơnuih ƀơ̆ng mơñum măt pai wăn ƀai ngă sơđai, tơlơi dŏp djŏp mơta. Hơdip hrah rŏng, samơ̆ Ih pơjing ƀing gơñu, ră anai ƀing gơñu mơnuih hiam. Ơ Ama, gơmơi hling hlang bơni Ih. Yua tơlơi khăp pap Ih prŏng. Gơmơi thâo tơlơi đaŏ gơmơi jing sĭt, gơmơi đaŏ gơmơi tơlơi mơyang sĭt. Ih hmâo pơplih brơi ƀing gơmơi. Mơ̆ng jing mơnuih soh sat, jing mơnuih tơpă hiam. Tơl ngă brơi kơnuk kơna, hling hlang, tơl khua pơtao lŏn tơnah. Nương nương cách mạng anai thâo tơlơi đaŏ Tin Lành hiam. Ñu ƀuh tơlơi đaŏ mơ̆n tơlơi plih phrâo, lui ƀơ̆ng mơñum, lui măt pai, lui hơdip anai, lŏn tơnah ƀu thâo ngă ôh. Bác sĩ ƀu thâo ngă ôh. Khua ƀu thâo ngă ôh. Lu ƀing anai jrao bác sĩ ƀu thâo pơklaih tơlơi ruă ñu ôh, samơ̆ hmâo ƀing iâu laĭ dưi pơklaih suaih tơlơi ruă anŭn. Haleluya, bơni Ih Khua Yang. Ƀơi hrơi mơguah anai ơ Ama ah, gơmơi kiăng bơni kơ Ih. Rơkâo tơlơi khăp pap Ih, pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih rĭm čô gơmơi dơ̆ng nao kơkuh pơpŭ. Ih dŏ pơ wơ̆t lăng, Ih dŏ git gai ñu, Ih djru ñu, kiăng kơ ñu wĭt git gai tui hơdră Ih hmâo laih. Amăng anŭn hmâo khul pô adoh, hmâo gơ̆ng bruă, hmâo tơlơi pơtô pơtă tăn. Kơnang yăm hiam Ih djru tuh lŏn hiam rĭm čô gơmơi. Ơ Ama, tơdah hmâo yang sat Satan mŭt amăng pran jua, amăng akŏ glô tơlơi mĭn. Hăng anăn Yêsu Krist, rơkâo kơ Ih, Ih puh đuaĭ yang sat Satan, biă đuaĭ amăng pran jua tơlơi mĭn gơmơi. Kiăng mơ̆ng anai jơnum kơkuh pơpŭ Ih hăng gơmơi đôč, ƀu hmâo yang pơkŏn tah ơ Khua Yang. Ơ Ama, tơdah ayŏng adơi gơmơi hmâo djru dŏm ruă, rơkâo tơlơi mơyang Ih pô pơsuaih bruă brơi đa. Kiăng gơmơi jơnum ƀu hmâo hlơi pô kơtrŏ tren ruă nuă dơ̆ng tah ơ Khua Yang ah. Nanao yang sat mŭt nao amăng pran jua, mŭt amăng tơlơi mĭn ƀing gơmơi. Ƀu brơi ƀing gơmơi hmư̆ pơhiăp Ih ôh, ƀu brơi mơdoh bơni kơ Ih ôh. Hăng anăn Ơi Adai Ama, rơkâo Ih puh đuaĭ yang sat Satan. Kiăng kơ rĭm čô gơmơi adoh bơni kơ Ih abih pran jua, đŏk hră pơhiăp Ih abih pran jua, hmư̆ pơhiăp Ih abih pran jua. Hăng tơlơi mơyang Ih gum grup gơmơi ơ Ama ah. Ih dŏ bĭt abih bang trĕ bĕ. Gơmơi bơni Ih jao pơyơr abih amăng tơlơi kơkuh kâo anai, klâo čô Yang, amăng anăn Ană Ih Yêsu Krist. Amen. Amen. Rơkâo abih bang phung sang Adai ta dŏ be̱r. Mơ̆ng anai ta lăp dŏ sa mrô tơlơi adoh, mrô 176. Mrô 176. Rơkâo kơ ƀing čơđai pĕt, ñu prăk pre tơlơi adoh ñu. Ta adoh abih jơlan, ta ƀu pơdơi bruă. Jing ñu kơ hơ̆k mơak rơbat hrŏm Yang Yêsu. Kâo hơ̆k mơak rơbat hrŏm Yang. Jing mơ̆ng anai ta sa ai hrŏm hơbĭt rơkâo kơ ƀing ană bă ană čô ta pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ tơpul čơđai anet. Rơkâo kơ ƀing anai ñu ba rai. Ta bơni Ơi Adai, bơni kơ ƀing ană bă, ană čô ta pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tŏ tui kơ rơkâo kơ čơđai prŏng pơyơr đĭ tơlơi adoh mrô 148, akŏ ñu Yêsu pơklaih kâo, hră triu anet. Rơkâo kơ ƀing čơđai prŏng. Bơni kơ tơpul ƀing čơđai prŏng, dŏ tui ta đŏk pơplih nao rai, rơkâo abih bang phung sang Adai ta lơ̆k bĭt mrô 3. Mrô 3. Jing akŏ ñu dua jơlan. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk kơ jơlan dŏ tui. Hiam mơak yơh kơ hlơi mơnuih ƀu ngă tui tơlơi pơhiăp ƀing sat ƀai pơtô, ƀu rơbat tui ƀơi jơlan ƀing soh sat, kŏn dŏ hơbĭt lơi ƀơi anih ƀing mơnuih ƀrưh mơhiăh kơ Ơi Adai. Samơ̆ ñu mơak amăng tơlơi juăt Ơi Adai, laih anŭn dŏ pơmĭn kơ tơlơi juăt anŭn hrơi hăng mlam. Ñu anŭn jing kar hăng sa phŭn kơyâo čă ƀơi hang ia, ñu pơboh djơ̆ tui bơyan ñu. Hla ñu ƀu thâo kliu ôh, amăng abih bruă ñu ngă jing soh sel. Samơ̆ ƀing sat ƀai ƀu djơ̆ kar hăng anŭn ôh, gơñu jing kar hăng drăng pơdai kơ angin pơpư̆ pơđuaĭ đôč. Ƀing mơnuih jŭ sat ƀu dưi klaih ôh mơ̆ng tơlơi Ơi Adai phat kơđi. Ƀing mơnuih soh ƀu dưi yap mŭt hrŏm hăng mơnuih tơpă lơi. Khua Yang kơčăng wai ƀing mơnuih tơpă hiam, samơ̆ mơnuih sat ƀai či răm rai. Abih bang rĭm čô ƀing ta kar hăng triu črŏk jơlan laih. Rĭm čô tui jơlan gơñu pô, Khua Yang pioh laih ƀơi Ñu abih tơlơi soh sat ƀing ta. Ƀing gih mŭt bĕ ƀơi bah amăng jang kơnĕ, yua kơ bah amăng jang nao kơ tơlơi răm rai jing hluai, laih anŭn jơlan nao kơ tơlơi răm rai jing prŏng, hmâo lu mơnuih nao jơlan anŭn. Samơ̆ bah amăng jang kơnĕ, laih anŭn jơlan anet ba kơ tơlơi hơdip, laih anŭn ƀiă mơnuih ƀuh gơñu. Yêsu laĭ glaĭ: Kâo jing jơlan, tơlơi sĭt, laih anŭn tơlơi hơdip. Ƀu hmâo ôh mơnuih dưi nao pơ Ama tơdah ƀu nao mơ̆ng Kâo. Kâo laĭ sĭt biă mă kơ ƀing gih, hlơi pô hmư̆ hiăp Kâo laih anŭn đaŏ kơ Pô pơkiaŏ rai Kâo, ñu či hmâo tơlơi hơdip nanao. Ñu ƀu nao ôh pơ tơlơi phat kơđi, samơ̆ ñu găn mơ̆ng tơlơi djai nao pơ tơlơi hơdip. Ta bơni Ơi Adai, bơni abih bang jing amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp jơlan 1, hră Êsai jơlan 53 jơlan 6, Mathiơ jơlan 7 jơlan 13, 14, Yôhan jơlan 14 jơlan 6, Rôma jơlan 24, ñu hmâo čih, ta glaĭ pơ sang ta glaĭ đŏk ñen ten. Anai ta tŏ tui hơdră rơkâo kơ tơpul ƀing hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ tơpul hlăk ai hlăk krah. Jing mông anai ta nao kơ tơlơi iâu laĭ pơala. Ñu rơkâo kơ tha sang yang ơi đưm ñu prăk rơmet. Jing ră anai jing mơguah hrơi tơjuh, ƀing ta iâu laĭ, ƀing ding kơna Ơi Adai, ƀing ru bruă. Sa ta iâu laĭ ƀing ding kơna wai lăng sang Ơi Adai čar tač rơngiao. Ƀing ding kơna wai lăng sang Ơi Adai rĭm anih amăng čar Việt Nam ta pô. Tơpul ƀing ding kơna git gai amăng bruă sang Ơi Adai klôm pơ miền Bắc. Tơpul ƀing ding kơna git gai amăng bruă sang Ơi Adai klôm pơ miền Nam. Tơpul pơala rĭm kơwar. Ta iâu laĭ mơ̆n ƀing ding kơna wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng. Khua pơtô ơi Misen, wơ̆t sang anŏ ñu, wơ̆t pô pơtô jao, amĭ ama Klei An, amĭ ama Daniel. Ta iâu laĭ pô pơtô pơyơr wai lăng sang Ơi Adai than rĭm anih, ta thâo laih jing ơi Tuñ, ơi Bưk, ơi Lina. Ta iâu laĭ ru pơmĭn ƀing tha sang yang dŏ amăng sang jơnum prŏng ta jing 12 čô. Tơpul git gai ƀing tha hrăl đah kơi đah mơi, ƀing čơđai hlăk ai hlăk krah. Ta iâu laĭ ru mĭn jing ñu tơ̆ng krah ƀing met nong ayŏng adơi ta či nao yŭ hrŏm hơbĭt, ta lễ tốt nghiệp pơ anih pơ thần học pơ Sài Gòn dih. Čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, lăn ƀat se đĭ, truh pơ anih anŏk hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Iâu laĭ pơmĭn bruă ƀing đah kơmơi jơnum tổng kết tring Ia Grai lơ 10, blan 12. Čang Ơi Adai dŏ hrŏm mơ̆ng tơlơi prăk pre truh pơ hrơi anŭn jing hmâo tơlơi rơnŭk rơnua djơ̆ tui Ơi Adai kiăng. Ta iâu laĭ mĭn ƀing ruă nuă, ƀing ruă duăm, ta thâo tơ̆ng krah plơi ta hrup plơi Breng Dua, ta thâo laih hrup yă Ik, yă Yeh, met Lĭ, jing nong Hiơn, jing nao ruă sui thŭn jun blan, ta iâu laĭ ru ba kiăng Ơi Adai dŏ hrŏm, juh alum. Ƀing wai gơnam amăng sang Ơi Adai ta, jing ta thâo ơi Mâo, kleh yă Mâo, kiăng Ơi Adai pha brơi tơlơi suaih pral hiam jơjăn. Ƀing wai se, rơkâo mĭn ƀing sing sa yă Bai. Iâu laĭ mĭn bruă lar hyu tơlơi phrâo hiam kơ lơ 22, blan 12. Kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm abih bang hơdră, kiăng kơ djơ̆ tui Ơi Adai kiăng, kiăng kơ dưi ba glaĭ lu mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai. Lơ 14, blan 12 mĭn ñu lar hyu tơlơi phrâo hiam pơ plơi Bang. Kiăng ƀing ta ru iâu laĭ brơi, kiăng Ơi Adai dŏ hrŏm abih bang hơdră, kiăng djơ̆ tui Ơi Adai kiăng. Mơ̆ng anai ta sa ai hrŏm hơbĭt rơkâo kơ tha sang yang ơi Đưm iâu laĭ. Ƀing ta hrŏm hơbĭt pơgop mơ̆ng kâo tơlơi iâu laĭ ƀing ta, iâu laĭ mơ̆n amăng pran jua ƀing ta tui hăng hmâo wai lăng hmâo pơđŏk laih mơ̆ng anai. Ta pơgop hơbĭt mơ̆ng kâo. Khua Yang, Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam. Klâo čô anom jing sa Ơi Adai gơmơi đaŏ. Ơi Adai hmâo tơlơi dưi, hmâo tơlơi mơsêh, hmâo tơlơi mơyang, hloh kơ abih bang yang amăng tơnah, amăng adai rơngit. Drơi Yang gơmơi đaŏ anŭn jing Ơi Adai lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi bơni mă bruă, ơ Khua Yang ơi. Ama gơmơi lăng glaĭ tơlơi hơdip gơmơi amăng sa thŭn dơ̆ng rơgao abih laih. Tơlơi hiam Ih hmâo pha brơi đôč đač kơ ană mơnuih gơmơi. Angĭn hơjan, laih dơ̆ng pơiă, abih bang mơnơ̆ng mă tŭ anŭn gơmơi ƀu huač prăk blơi ôh. Tui tơlơi khăp tơlơi pap Ih pha brơi đôč đač ană mơnuih gơmơi. Tui yơh gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai. Pô brơi anŭn jing Ơi Adai gơmơi đaŏ. Tui yơh abih bang ƀing ană bă Ih guah anai ñu rai pơ sang yang Ih. Gơñu kơkuh Ih, laih pŭ Ih jing Ơi Adai kơ gơñu, ơ Khua Yang ơi. Djơ̆ dŭm anŭn ôh ñu hmâo hơget Ih hmâo pha brơi gơñu amăng sa hrơi kơm. Anŭn dram gơnam, tơlơi hiam drơi jăn, gơñu ba rai pơ sang yang. Anŭn yơh Ih hơ̆k mơak biă mă kơ hlơi pô kơkuh pŭ Ih hăng pran jua sĭt, hăng pran jua klă, hăng pran jua rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang ơi, anŭn Ih kiăng biă mă rĭm čô gơmơi kơkuh pŭ Ama ơi. Kar kaĭ mơ̆n guah anai Ama kâo kiăng hiăp pơala brơi kơ sang Ơi Adai Ih, amăng plơi Breng gơmơi. Kâo pô ƀu năng lăp ôh, kâo jing sa čô mơnuih gri grañ, ƀak drak, mơnuih ƀu rup rap ôh, mơnăp Ih Ama ah, yua Ih jing Ơi Adai rơgoh hiam. Tui yơh ơ Ama ơi, găn mơ̆ng ană Yêsu trŭn tơnah anai. Ơ Khua Yang ơi, yua kơ tơlơi pap prŏng Ih, Yêsu ơi, Ih brơi ană mơnuih gơmơi dưi găn mŭt nao ƀơi anih rơgoh hloh, ơ Ama ah, găn mơ̆ng tơlơi Ih djai pơjuh pơkăl. Tui yơh mông anai Ama ah, gơmơi ƀu hmâo tơlơi hơget ôh kiăng kla glaĭ tơlơi khăp tơlơi pap Ih pha brơi kơ rĭm čô gơmơi dưi dŏ ƀơi plă tơkai mơguah anai Ama ah. Hăng tơlơi gơmơi đaŏ kơ Ih, laih dŏ jum Ih jing ngă khua tơlơi hơdip gơmơi anŭn Ih hơ̆k mơak biă mă Ama ơi. Mông anai mơ̆n Ama ơi, Ih laĭ dơ̆ng mơ̆n kơ tơlơi gơmơi đŏk pơplih nao rai. Ƀing mơnuih soh sat, ƀing mơnuih grĭ grañ, ƀing mơnuih ngă rup yang, ƀing mơnuih rih răm, ƀing mơnuih soh mơtrah anai ƀu dưi yap mŭt hrŏm pơdơi ôh. Anŭn Ama ơi, abih bang ƀing ayŏng adơi gơmơi dŏ ƀơi plă tơkai mơguah anai. Ih ƀuh Ih thâo pran jua gơmơi, kiăng gơmơi rai pơ sang yang Ih, kiăng gơmơi hluh kơ tơlơi gơmơi jing sa čô ƀing mơnuih đaŏ kơ Ih laih. Ih kiăng gơmơi hơdip ngă hiam klă, kiăng Ih iâu gơmơi, ơ ding kơna hiam klă. Kiăng gơmơi dưi mŭt hrŏm hơbĭt hăng anih pơdơi amăng dêh čar hiam klă Ih sa rơdơi Khua Yang ơi. Guah anai mơ̆n Ama ah, rơkâo Ih djru mơ̆n kơ blung hloh hloh ñu sang Ơi Adai Ih amăng plei Breng gơmơi, ding kơna Ih anŭn ơi yă, pơ anai hrup anŭn ơi Misen, jing ding kơna prŏng wai lăng amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi amăng ƀĕ dôm thŭn laih, wơ̆t tah thŭn ñu tha rơma. Ơ Khua Yang ah, Ih jing Ơi Adai nao pô pơphrâo brơi kơ ñu, pơpha thêm brơi pran ta ñu dưi ngă bruă Ih, wơ̆t hrŏm hơbĭt hăng anŭn yă dưi djru dưi mơ̆ng rŏng kơ kĕ mơ̆n. Djru mơ̆n kơ yang mă bruă djru pô pơtô plei jao bruă Ama Glian, laih dơ̆ng Ama Daniel, djru hơbĭt kơ bruă sang Ơi Adai. Ơ Ama, Ih dŏ hơbĭt mơ̆n dua gơñu jing dŏ hlăk dŏ pran dŏ blai tai dŏ bŏ, kiăng kơ dưi ngă bruă Ih, kiăng dưi hing anăn Ih kơ kĕ mơ̆n Khua Yang ơi. Dŏ tui dơ̆ng ding kơna Ih ơi Bơk, ơi Tuñ, ơi Lina, djru hơbĭt kơ bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng, đa djru anih gah B6, djru gah thị trấn, đa djru anih gah B12, B3 dih. Ih dŏ hơbĭt tuh bơni hiam jơlan ƀat sĕ đĭ klâo čô ding kơna kơ kĕ mơ̆n Ama ah. Mơ̆n hrŏm hơbĭt hăng abih bang ding kơna anŭn 12 čô ƀing tha sang yang gơmơi. Ơ Khua Yang ơi, Ih dŏ hơbĭt anŭn mĕt wa ñu ơi Mê Čun, ơi Khư, ơi Thê, Ama Khanh, kâo ơi Ưn, wa ñu ơi Thuyên, dơ̆ng kơ mĕ ñu Mĭ Ben, Mĭ Đan, Ama Ngọc, Ama Jin, mĕt ñu Bliu. Ơ Khua Yang ơi, Ih dŏ hơbĭt tuh bơni hiam brơi gơmơi mơ̆n. Kiăng abih bang bruă gơmơi ngă kiăng mă tơlơi mĭn mơ̆ ha sa hiăp ña gơmơi hrŏm hơbĭt, kiăng kơ pơdơ̆ng đĭ sang Ơi Adai Ih lu gơmơi či pơmĭn kơ hnăp anai či ngă sang sê thâo, sang wai anih, amăng kông thâo, Ih jing Ơi Adai pơkơčrâo brơi gơmơi bĕ, kiăng abih bang bruă gơmơi ngă anŭn, kiăng ñu tơbiă rŏng Ih pô pha brơi hăng tăp tơm brơi gơmơi kar Ih kơčrâo bĕ. Nôê ngă kơmpăn kơ kĕ mơ̆n, ñu ƀu ngă jơlan tui ñu pơmĭn ñu pô ôh, ñu thâo krăn anŭn Ih jing Ơi Adai kơčrâo brơi kơ kĕ mơ̆n, sang Ơi Adai plei Breng gơmơi rơbat tui tơlơi Ih kiăng kơčrâo brơi gơmơi bĕ Ama ah. Mơguah anai mơ̆n ơ Khua Yang ơi, Ih dŏ djru mơ̆n ding kơna Ih wai lăng sang Ơi Adai. Lu anih tơbiă mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng, mơ̆n anŭn ding kơna Ih taih hloh ding kơna Ih Ama Rơbli, nao pơ soh thơi dih. Ih dŏ hơbĭt sang anŏ ñu jơlan ƀat sĕ đĭ ñu, ơ Khua Yang gah asar gơmơi. Gơmơi ƀu mah nao ôh, gơmơi ƀu kiăng ôh huač prăk, huač gơnam, huač braih dơ̆ng. Samơ̆ yua kơ bruă Ih ñu pơsăn kơ tơlơi hơdip ñu ngă bruă Ih amăng hră kơtuă kơtuă mơ̆n. Abih bang bruă gơmơi mă kơ Ih, ơ Khua Yang ơi, ñu ƀu či rơngiă đôč đač ôh. Tơdơi ñu Ama Rơbli ñu pơsăn tơlơi hơdip ñu hăng hrŏm hơbĭt hăng dram gơnam ñu, ñu ƀu anŭn ƀu ơi anai ôh dram gơnam ñu rơngiă. Yua kơ bruă Ih, ơ Khua Yang ơi, Ih dŏ hơbĭt mơ̆n sang anŏ ñu, laih dơ̆ng abih bang ƀing ayŏng adơi hrŏm hơbĭt kơ kĕ mơ̆n. Ih djru mơ̆n ding kơna Ih, Ama Thê, dŏ anih Đức Cơ, laih dơ̆ng kơ wa ñu ơi Duy, dŏ Đức Klâo Plei Yit mơ̆n, laih ding kơna Ih, wa ñu ơi Nglañ, dŏ pơ Thung Tur, wa ñu Ama Nhung, dŏ pơ anih pơ Čreo dih, laih dơ̆ng Ama Duy, dŏ Plei O, Nhung Đin, dŏ Plei Êrê, Hiu, dŏ pơ Plei Čăm, Nhung Lil, dŏ pơ anih Plei Nang, Ama Triệu, dŏ pơ anih pơ Tơka dih, dah Ama Liêm, dŏ anih Đức Cơ mơ̆n, lu ƀing ayŏng adơi gơmơi hrŏm hơbĭt bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi lu biă mă, Ih dŏ hơbĭt tuh čơnah. Bơni hiam brơi kơ jơlan ƀat ñu ngă bruă kiăng kơ sang Ơi Adai Ih đĭ tui rơkâo prŏng Khua Yang ơi. Mông anai dơ̆ng Ama ah, Ih dŏ hơbĭt mơ̆n kơ ding kơna Ih prŏng amăng sang Ơi Adai klôm gơmơi. Thầy Phước Trương Ih dŏ hơbĭt ñu pŏk brơi hơdră jơlan. Hơget ñu či pơmĭn thŭn 2024 dơ̆ng, Ih jing Ơi Adai hmâo laih prăp pre brơi kơ ñu, tui rơbat, tui ngă bruă, kiăng kơ sang Ơi Adai Ih ñu ƀu čơlah đuaĭ ôh mơ̆ng tơlơi kơčŏk jing, tơlơi kơčĕ rai ơ Khua Yang ah, kiăng kơ ñu mă bruă hăng tơlơi klă djơ̆ tui hăng tơlơi Ih čang mơ̆n Ama ah, Ih dŏ hơbĭt mơ̆n sang Ơi Adai, ding kơna pô pơtô prŏng, sang Ơi Adai čar tač rơngiao dih. Ơ Ama, lu tơlơi đaŏ ră anai tơbiă đĭ. Ama ah, Ih laĭ kiăng gơmơi thâo răk mơ̆n tơlơi gơmơi hmâo laih mă tŭ rơnŭk tal blung hlâo, amăng hră Galati laĭ kiăng ñu ƀu rơngiă đôč đač ôh Khua Yang ơi, kiăng gơmơi tui djă kơjăp tơlơi phrâo hiam anŭn, tơl truh hrơi Ih dơ̆ng tal dua kơ kĕ mơ̆n Khua Yang ơi. Mông anai dơ̆ng Ama Ih dŏ djru mơ̆n ayŏng adơi gơmơi, hlăk dŏ amăng tơlơi ruă tơnap. Ơ Khua Yang ah, Ih dŏ hơbĭt mơ̆n. Plei Breng sa gơmơi hơ̆k mơak mih, amăng sui thŭn jun blan tơlơi ruă ñu ƀu thâo suaih ôh. Ơ Khua Yang ơi, gơmơi ƀu thâo krăn ôh sang anŏ hlơi mơ̆n hlăk dŏ ruă đu tăm anai, Ih pô nao čuă ngui hăng čuh lum ñu. Djru mơ̆n sang anŏ Hiôn, Luyện anŭn Ih dŏ hơbĭt anŭn nao čuă ngui ñu wơ̆t lĕ. Wa Ih, wa Ih kơ kĕ mơ̆n. Ơ Khua Yang ơi, gơmơi dŏ sang khăn, bưp lŏm ta tơlơi truh ƀuh bưp. Ama ah, Ih laĭ hlơi pô gir nao hna tuč, ñu či mă tŭ kơt kĕ mơ̆n Khua Yang ơi. Ih dŏ hơbĭt djru mơ̆n, lu ayŏng adơi gơmơi hlăk dŏ sang pơgang dih, gơmơi ƀu thâo trŭn čuă ôh, anih anŭn đa dŏ sang gang thành phố, đa dŏ sang gang Ten dih, đa dŏ sang gang Hoàng Anh, đa dŏ sang gang Bình Nhi, đa dŏ pơ sang gang Binh đoàn 15, đa 21 dih kơt kĕ mơ̆n. Ih dŏ hơbĭt abih bang ƀing ñu hlăk dŏ amăng tơlơi ruă tơnap. Ama ƀu hmâo hlơi ñu đuaĭ tơkai pơjing ôh, kơnơ̆ng Ih jing Ơi Adai pơjuh đum ñu amăng mơnit anai Ama ơi. Anai dơ̆ng Khua Yang ơi, Ih djru mơ̆n sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Hmâo lu či rơbat kơ anăp anai. Amăng anŭn hmâo tơlơi pơmĭn kơ tơlơi pơjơnum pơƀut glaĭ bruă đĭ mơ̆ gơmơi amăng huyện Ia Grai gơmơi, Ih dŏ hơbĭt mơ̆n ding kơna Ih, laih dơ̆ng yă Mơsen pơ anai, hrŏm hơbĭt hăng ƀing ñu krŏng bruă, wơ̆t amĭ Ben, amĭ Đan mơ̆n kơt kĕ mơ̆n Khua Yang ơi, ƀing jơnum pơƀut glaĭ ƀing đah kơmơi. Ih dŏ hơbĭt mơ̆n Khua Yang tơlơi gơmơi či pơhaih tơlơi pơthâo hiam Ih lơ 22 amăng sang Ơi Adai plei Breng. Hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing ding kơna ha boh sa gơmơi kiăng gơmơi abih bang bruă anŭn kiăng ba glaĭ bơngăt ană ayŏng adơi plei pla gơmơi thâo glaĭ, thâo krăn Ih, laih glaĭ wơ̆t glaĭ Ih mơ̆n Ama ah. Amăng tuh pluh thŭn thŭn gơmơi ngă hlŭn kơ yang sat dŏ pĭ pit dŏ git gai gơmơi, ba gơmơi jơlan tơlơi soh. Ơ Ama kiăng gơmơi nao hrŏm hơbĭt mơ̆ng tơnao apui, gơmơi ƀu kiăng kơnung djuai gơmơi, ƀơi anŭn ayŏng gơmơi, wa gơmơi, met gơmơi, Ih dŏ hơbĭt ơ Khua Yang ơi, Ih pô ngă bruă anai bĕ, kiăng kơñăm nao tơlơi pơklaih măt mơnuih gơmơi Khua Yang ơi, Ih djru mơ̆n. Lơ 18 ăt nao pơ plei Bang. Ih Ơi Adai yơh, Ama gơmơi kơnang Ih nao hlâo gơmơi, hlăk gơmơi nao, laih hlăk gơmơi glaĭ, ƀơi anăp hlăk gơmơi ngă bruă, kơt kĕ mơ̆n kiăng ba glaĭ lu ană čư̆ čan gơmơi. Ơ Khua Yang, dŏ rơbâo rơbăn mơnuih ka thâo krăn ôh tơlơi pơklaih, ka thâo krăn anăn Ih, ơ Yêsu ơi, Ih djru bĕ bruă anŭn dưi ngă. Brơi tơlơi pơthâo hiam Ih, hlâo kơ Ih či rai dơ̆ng tal dua anai Khua Yang ơi. Djru mơ̆n hăng tuč Ama ơi, djru mơ̆n wa ñu wai lăng sang Ơi Adai pơ anai. Añ kŏ wơ̆t tah gơ̆ hmâo tơlơi thŭn tha rơma mơ̆n ruă nuă dơ̆ng mơ̆n, Ih jing Ơi Adai pô pap brơi kơ ñu mơ̆n, Ih dŏ hơbĭt ñu mơ̆n, pha pran tang thêm brơi dua ơi yă ñu kiăng kơ wai kơnăm sang Ơi Adai, Ih tui gơmơi pô ƀu dưi ôh. Ơ Khua Yang ah, gơmơi kơnang kơnang mơ̆n tơlơi mơyang Ih pô ngă bơnư̆, pơnăng păng jum dar kơ sang Ơi Adai Ih, ƀu hmâo hlơi kiăng rai hluak mă ôh, ƀôdah kiăng kơ teh pơčah gơnam yom Ih amăng sang Ơi Adai ôh, Ih pô jing Ơi Adai pô wai lăng brơi hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ih djru dơ̆ng Khua Yang ơi rai ah, ră anai kơ ƀing sing sa tơnŭk tơnă yă bai anŭn wa ñu pơ anai hrŏm hơbĭt hăng Ama Jưng djru hơbĭt kơ bruă tơlơi pơjơnum anai prŏng. Ơ Khua Yang ơi, pha pran tang ñu kơt kĕ mơ̆n Khua Yang ơi. Mơguah anai Ama tŭm asăp kâo iâu laĭ kơ Ih hăng kwưh rơkâo kơ Ih, hmâo mơ̆n ñu ka ƀu tŭm ôh, ka ƀu djŏp ôh mơ̆n, rơkâo Ih pô tŭm brơi, pơdjŏp brơi, pap brơi kơt kĕ mơ̆n mơ̆n anŭn. Ama ơi, kâo pơyơr jao abih bang tŭm asăp kâo kwưh anai, mơnăp Ơi Adai Ama Ană Yang Bơngăt Hiam. Kâo hrŏm hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Jing mông anai ta kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai hăng dram gơnam. Ta bơni Ơi Adai prŏng prin ñu hmâo dŏ hơbĭt ta sa rơkơm tơlơi rơnŭk rơnua. Tơlơi abih bang ƀơ̆ng huă ta, ta hmâo čin kăk prăk su ta, rai pơ sang jơnum kơkuh pơpŭ, ta rai pơyơr kơ ñu. Anai ta nao tơlơi, mă tơlơi pơyơr rơkâo kơ pă čô ƀing tha sang yang. Rơkâo kơ tha sang yang wa ñu amĭ Pen, tha sang yang Ơi Thê, laih tha sang yang Ama Ngŏk, tha sang yang wa Ơi Thuin, mă kơ tơlơi pơyơr. Ta lăk hơbĭt hră adoh mrô 132. 132, kâo pơyơr kâo pô kơ Ih. Ta adoh kruh, tŭ kơ ñu kruh ta pơdơi. Ơ Khua Yang, kâo pơyơr. ta sa ai hrŏm hơbĭt rơkâo kơ tha sang yang Ơi Adai, iâu laĭ pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Ta pơgop hơbĭt pơyơr gơnam kơ Ơi Adai. Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih Ama hơi. Tơlơi khăp Ih tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Ih jing Ơi Adai, Pô hrih jing Ơi Adai lŏn, abih bang mơnơ̆ng mơnuă, amăng anŭn ană mơnuih gơmơi. Gơmơi bơni kơ tơlơi yom pơphan Ih Ama hơi, hmâo dŏ hơbĭt ƀing gơmơi, ơ Khua Yang, truh kơ thŭn blan anai tơlơi rơnŭk rơnua Ih. Gơmơi bơni kơ Ih, ơ Ama, Ih hmâo ruah mă gơmơi mơ̆ng kơnung djuai lŏn tơnah soh sat, jing ană bă Ih, ơ Khua Yang. Ƀơi mơguah anai, Ih ba brơi pran jua tơlơi khăp, abih bang hlơi pô thâo Ih jing Ơi Adai gơmơi đaŏ, ñu rai ƀơi sang yang Ih, ơ Khua Yang. Pơyơr đĭ pran jua gơñu adoh bơni kơ Ih. Pơyơr đĭ bah tơlah gơñu, tơlơi pơmĭn gơñu, ơ Khua Yang, bơni hơơč Ih. Ƀơi mông anai, ơ Ama, kâo pơala brơi kơ sang Adai Ih. Pơyơr đĭ gơnam anai kơ Ih, ơ Khua Yang, blung hlâo Ih pap brơi amăng tơlơi hơdip, amăng tơlơi pơmĭn, amăng boh hiăp gơmơi rĭm čô ƀơi anăp Ih, ơ Khua Yang, Ih jing Ơi Adai, Pô phŭn kơ tơlơi khăp pap biă mă, ơ Ama. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, gơmơi ƀuh glaĭ gơmơi hơdip ƀơi rŏng lŏn tơnah anai. Ih jing Ơi Adai Pô pha brơi gơmơi angin sŏ pran, hơjan lê̆ rah, laih abih bang kơyâo lê tê o, mơ̆ng tơlơi dưi mơyang Ih soh sel, dưi pha brơi gơmơi. Ơ Khua Yang, djơ̆ kơ bơyan anai, Ih dăp dưm gơmơi jĕ bruă ngă hmua, pla boh pơtơroh. Ơ Khua Yang, djơ̆ kơ blan anai, gơmơi čang rơmang hơget gơmơi ngă, gơmơi či tŭ mă anŭn. Yua amăng hră Rôm črăn 15, lan 13 ñu laĭ laih: Ih jing phŭn kơ tơlơi čang rơmang. Anŭn tơlơi čang rơmang amăng dêh čar pơtao Ih. Tơdang gơmơi mă bruă, Ih pha brơi gơmơi hmâo adai braih. Tơdang gơmơi mă bruă, Ih pha brơi gơmơi hmâo gơnam tam. Ƀơi mơguah anai, ană bă Ih pơyơr đĭ prăk kăk ƀơi kơthŭng anŭn. Ơ Khua Yang, hơget gơ̆ pơyơr đĭ kơ Ih, đơđa tui hăng pran jua ñu hmâo, đơđa pơyơr hăng pran jua mơak, đơđa pơyơr hăng črăn amăng pluh. Ơ Khua Yang, gơmơi čang rơmang yơh Ih pha brơi tơlơi đaŏ kơ ñu mơ̆ng tơlơi hơdip asar, truh kơ bơngăt, kiăng tui kơ prŏng đĭ tui amăng bruă Ih. Laih anŭn djơ̆ kơ bơyan anai mơ̆n hmâo pĕ adai braih, ơ Khua Yang, đơđa čô đa laih, đơđa sa ƀâo, đơđa dua ƀâo, tui hăng gơñu hmâo, čang rơmang Ih brơi mơ̆n kơ tơlơi lŏn đang hmua, gơmơi dưi čăt đĭ tui kơ prŏng tui. Yua tơlơi ƀuăn Ih ƀuăn laih kơ hlơi pô pơyơr đĭ hơget gơnam ñu kơ Ih, Ih či ngă brơi. Anŭn yơh ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n kơ bruă ƀing tha sang yang thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui Ih kiăng. Čang rơmang Ih djru, čang dơ̆ng jing đĭ kơ bruă anai, đĭ tui, prŏng tui, kơjăp tui, kiăng ngă tơlơi hing ang anăn Ih, ba brơi lu mơnuih thâo krăn anăn Ih kar kaĭ mơ̆n Ama. Kâo pơyơr gơnam pran jua rĭm čô ană bă Ih pơyơr anai, čang rơmang Ih pha brơi gơmơi gah anăp tui dơ̆ng, tui đĭ tui, thâo lăng glaĭ bruă gơmơi dơ̆ng, kiăng thâo pơyơr lu hloh dơ̆ng Khua Yang. Gơmơi pơyơr gơnam anai kơ Ih, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Jing ta hmâo sa tơlơi adoh rơkâo kơ tơpul ƀing tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Jing ñu mrô ñu 341. Jing akŏ ñu Tơdang Khua Yang rai. Rơkâo kơ ƀing Adai, bơni kơ tơpul ƀing tha hrăl, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Jing mông anai mông yom pơphan, ƀing ta nao kơ hmư̆ găn pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta prăp pre pran jua tơlơi pơmĭn ta, hră mơar kơ čih ta, hơget anŭn boh pơhiăp Ơi Adai hmâo pơtă pơtăn ta kiăng ta thâo ngă pioh, gưt tui ngă tui. Mông anai ta gŭ dơ̆ng, ta tŭ jum boh pơhiăp Ơi Adai, rơkâo kơ ding kơna khua pơtô, Ơi Mơsen, pha brơi boh pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta tơdơ̆ng mơ̆ kâo đŏk amăng hră Mathiơ črăn 7, lăn 13, 14. Giŏng anŭn ta rŏk jơlan phŭn, lăn 13. Kiaŏ tui hră sô. Bah amăng jang kơniă, ƀing gih mŭt bĕ ƀơi bah amăng jang kơniă, yua kơ bah amăng jang nao kơ tơlơi răm rai jing hluai, laih anŭn jơlan nao kơ tơlơi răm rai jing prŏng, laih anŭn hmâo lu mơnuih nao jơlan anŭn. Samơ̆ bah amăng jang kơniă, laih anŭn jơlan nao, jơlan anet ba kơ tơlơi hơdip, laih anŭn ƀiă mơnuih ƀuh kơ ñu. Ƀing ta rŏk hơbĭt dua wơ̆t, sa, dua. Ƀing gih mŭt bĕ ƀơi bah amăng jang kơniă, yua kơ bah amăng jang nao kơ tơlơi răm rai jing hluai, laih anŭn jơlan nao kơ tơlơi răm rai jing prŏng, laih anŭn hmâo lu mơnuih nao jơlan anŭn. Sa wơ̆t dơ̆ng. Ƀing gih mŭt bĕ ƀơi bah amăng jang kơniă, yua kơ bah amăng jang nao kơ tơlơi răm rai jing hluai, laih anŭn jơlan nao kơ tơlơi răm rai jing prŏng, laih anŭn hmâo lu mơnuih nao jơlan anŭn. Hră Mathiơ črăn 7 lăn 13. Ƀing ta pioh mơ̆ng ih laĭ biă. Bơni Khua Yang, tơlơi pap Ih prŏng, tơlơi khăp Ih lu, hmâo djru ƀing gơmơi dưi hơdip truh mơ̆ng anai. Yang sat măt man ñu ƀu brơi gơmơi hơdip ôh, ñu kiăng pơrăm pơrai drơi jăn gơmơi ruă duăm tơdu laih anŭn rơgah gĕnh hăng bơngăt bơngan rŭng răng, laih anŭn ƀu hmâo tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ôh, anŭn yơh bruă yang sat. Samơ̆ bơni Ih Khua Yang, Ih hmâo pơgang, Ih wai lăng, Ih djru, Ih pơklaih, Ih pơsuaih brơi ƀing gơmơi dưi truh pơ sang jơnum. Anai bruă tơlơi mơyang Ih ngă hling hlang, bơni Ih Khua Yang. Ră anai, gơmơi adoh bơni, gơmơi pơyơr dram gơnam, giŏng laih. Ră anai gơmơi kiăng hmư̆ biă boh pơhiăp Ih. Kâo rơkâo tơlơi mơyang Ih pơtô blang brơi kơ kâo črăn anai. Kiăng kơ kâo mă tŭ prŏng tui mơ̆ng tơlơi đaŏ kâo pô. Ƀu djơ̆ jăn kâo ôh, laih abih bang ayŏng adơi mơ̆ng rơkơi mơ̆n. Gơmơi bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Kơkuh kơ Yang prŏng prin, Yang tơlơi khăp, Yang tơlơi pap, hmâo dŏ hrŏm gum djru wai lăng ƀing ta amăng abih bang hrơi hơdip. Bơni kơ Ñu lu biă mă. Kơkuh kơ Yang Hiam pô dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô ƀing ta rĭm hrơi. Tơdah ƀu hmâo Yang Hiam ƀing ta ƀu dưi ôh truh pơ sang jơnum anai. Hmâo Yang Hiam djru ƀing ta nanao. Kơkuh bơni kơ Yêsu hmâo djai lŏp kơyâo pơkă kiăng pơklaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna dŏ pơ tar ƀar lŏn tơnah. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ, ƀing djă bruă sang yang. Hmâo pơsăn laih tơlơi hơdip ƀing ta, mă bruă kơ Ơi Adai, git gai. Laih anŭn brơi ƀing ta mă bruă kơ Ơi Adai amăng sang jơnum. Bơni kơ Ơi Adai. Ră anai ƀing ta kiăng hrăm hơbĭt boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta hmâo đŏk laih dua jơlan. Tơlơi hrăm anai kơñăm ñu kiăng ƀing ta hmâo duah amăng jơlan ta ruah tŏ sa. Hmâo dua jơlan. Ta hrăm lăm dih laih jơlan prŏng laih jơlan anet. Jơlan hluai laih jơlan kơniă. Hrơi anai ta hrăm. Akŏ ñu ăt dua jơlan mơ̆n. Samơ̆ ƀing ta kiăng thâo dua jơlan anŭn jơlan hơget. Ta hrăm laih jơlan kơniă, jơlan prŏng, jơlan hluai, jơlan anet. Anai ta či hrăm hmâo dua. Sa, jơlan plei hiam, dua, jơlan war apui. Dua jơlan. Jơlan nao plei hiam. Yêsu laĭ: Kâo jing jơlan, tơlơi sĭt, tơlơi hơdip. Ƀu hmâo mơnuih tui Ama tơdah ƀu nao mơ̆ng Kâo. Yêsu laĭ kơnơ̆ng sa jơlan đôč. Yêsu laĭ Ñu jing jơlan, tơlơi sĭt. Tơlơi sĭt lĕ tơlơi tơpă, tơlơi djơ̆, tơlơi geh găl. Ƀu hmâo tơlơi ƀlŏr ôh. Tơlơi sĭt Yêsu yơh. Jơlan dưi nao pơ Ama. Jơlan tơlơi hơdip. Samơ̆ arăng pơjing hĭ jơlan ră anai lu jơlan biă mă. Jơlan nao plei hiam anŭn hmâo lu jơlan. Lu mơta tơlơi đaŏ ră anai pơ čar Mi rơbâo tơlơi đaŏ. Pơ Việt Nam ta ƀĕ rơtuh tơlơi đaŏ. Pơ Ia Dêr plei Blang, plei Breng ta anai, ƀĕ kơ năm juh tơlơi đaŏ mơ̆. Biă mă ñu plei Blang klâo. Tơdah klâo tơlơi đaŏ anŭn plei biă, anai juh tơlơi đaŏ mơ̆. Rơkơi ñu đaŏ anai, bơnai đaŏ adih, ană ñu đaŏ anŭn, amăng boh sang anŏ jing klâo tơlơi đaŏ. Amăng boh plei anŭn juh roh lan tơlơi đaŏ. Arăng ƀu thâo ôh pơpă lan sĭt, pơpă djơ̆ lan djơ̆. Anai yơh ƀing ta ngă tơwăl hĭ. Hlâo kơ thŭn 2000 ƀing ta kơnơ̆ng kơ sa tơlơi đaŏ đôč. Tơlơi đaŏ mơ̆ng ơi Long đưm dih. Mơ̆ng ơi Bruce, mơ̆ng ơi Fleming, mơ̆ng amai Sron, amai Don, amai Kŏ, jing sa tơlơi đaŏ. Pur lir pơgop Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, pơanăn tơkiaŏ tui Yuan, ta dŏ hrŏm hơbĭt amăng akŏ jing amăng čar Việt Nam. Jing sa adai lir pơgop, Mi lĕ Mission Alliance. Ta lĕ tơpul lir pơgop. Anŭn jing jơlan tơlơi đaŏ ƀing ta. Samơ̆ yơh ta dŏ Mi Việt Nam, anăn Việt Nam đôč. Ta ƀu djơ̆ đaŏ Yuan ôh, ta đaŏ Việt Nam ôh. Amăng Việt Nam đaŏ kơnơ̆ng 2 triệu đôč. Dŏ glaĭ 90 dôm triệu anŭn ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Hiư̆m thâo lĕ ta đaŏ Yuan. Hiư̆m thâo lĕ ta đaŏ Việt Nam. Đaŏ Ơi Adai Yêsu. Samơ̆ lu tơlơi đaŏ anŭn ñu kiăng ngă hơget. Lu mơnuih đaŏ. Anăn đaŏ anai, anăn đaŏ adih, anăn đaŏ adih, anăn đaŏ adih, kơkeng rơbâo tơlơi đaŏ. Amăng Việt Nam hơtuh tơlơi đaŏ. Amăng plơi Blang tơpĕh juh mơta tơlơi đaŏ. Lu mơnuih iâu laĭ, lu mơnuih jơnum, lu mơnuih kơkuh pơpŭ, lu mơnuih hrăm, lu mơnuih đŏk hră pơhiăp Ơi Adai, lu mơnuih mă bruă Ơi Adai. Tui anŭn plei hiam hơi ƀu wai. Kơnơ̆ng dua jroh lăn đôč. Sa plei hiam, dua wơr apui ta čơhrăm anai. Hlơi dưi nao plei hiam? Hlơi hmâo gơ̆ čih čih hă? Pơtô luč anai wah, kâo ƀuh pơtô glaĭ tal dua dơ̆ng tah, tơdơi dơ̆ng. Yua kơ dua jơlan anai tơm dih jơlan prŏng jơlan anet. Anai dơ̆ng jơlan plei hiam. Hlơi dưi nao plei hiam Ơi Adai? Ƀing ta laĭ glaĭ năng. Ta laĭ amăng pran jua ta hlơi dưi nao plei hiam Ơi Adai. Anai lu tơlơi đaŏ kơkeng anai. Amăng hră Yôhan črăn 3 lăn 3, lăn 5, lăn 6. Anai laĭ glaĭ hlơi dưi nao plei hiam Ơi Adai. Yôhan črăn 3. Lăn 3 mơ̆n. Lăn 5 truh lăn 6. Kâo ƀu kiăng ƀing gih hmư̆ hiăp kâo ôh, kâo kiăng ƀing gih hmư̆ hiăp Ơi Adai. Kâo đŏk hră pơhiăp Ơi Adai. Pơhiăp Ơi Adai anŭn ñu pơtô kơ ƀing ta. Kiăng Ơi Adai djru ƀing ta, brơi ƀing ta thâo prŏng tơlơi mơ̆n đaŏ. Đŏk ƀing ta hmư̆. Yôhan črăn 3 lăn 3 ñu tui anai. Kâo laĭ sĭt kơ ƀing gih, Kâo laĭ sĭt biă mă. Tơdah sa čô mơnuih ƀu tơkeng glaĭ dơ̆ng, ñu ƀu dưi ƀuh dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Hlơi dưi nao plei hiam? Hlơi pô tơkeng glaĭ dơ̆ng? Nikôđem sa čô nai pơtô prŏng amăng čar Israel. Arăng pŭ kơ ñu mă giáo sư. Ñu ƀuh năng tơlơi sĭt mơyang Yêsu ngă, rơwen thâo rơbat, hmâo thâo hiăp, ngil thâo mô̆, bum mơta thâo rơđah, bruă duăm dưi klaih. Djai dưi hơdip glaĭ. Pô ñu dŏ lăng sem ĕp anŭn, abih. Yêsu anai ƀu djơ̆ đôč đač ôh. Yêsu ñu ƀu ană Mari Yôsep ôh. Yêsu ƀu jing mơnuih ôh. Yêsu jing yang. Samơ̆ ñu či nao ta hrơi anŭn bưp Yêsu lĕ. Ñu mlâo mơ̆n. Yua ñu anai giáo sư, nai pơtô prŏng. Yêsu jing ană Mari Yôsep, tơkeng gah drơi jăn, samơ̆ ñu ană yang. Mơnuih trah tơmeh đôč, thâo mŏk đôč. Ñu sa čô nai pơtô tơña kơ sa čô mơnuih hmâo mră hiư̆m pă. Ñu mlâo hyu, ñu klĕ nao mlam. Ơ Yêsu, ngă hiư̆m pă weh, kiăng hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar weh? Yêsu laĭ djơ̆, ih nai pơtô tơña kâo dơ̆ng. Ơ, ñu kâo ƀuh ling lang tơ̆k bruă ih ngă lu mơta tơlơi mơyang ih ngă anŭn. Tơdah ƀu hmâo Ơi Adai ôh, ih ƀu dưi ngă ôh hrup anŭn. Ih bơni kơ Yêsu pơ anŭn. Ơ, djơ̆ lĕ, lĕ. Tơdah ih ƀu tơkeng dơ̆ng phrâo, ih ƀu dưi mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Anai, kâo tha đe mŭt glaĭ hlung amĭ kâo thâo dơ̆ng mơ̆n. Geh anai, Nikôđem laĭ. Lăn 5 ñu laĭ. Yê laĭ, kâo laĭ kơ ih sĭt biă mă, tơdah sa čô mơnuih ƀu kơnang kơ ia, laih anŭn kơnang Yang Bơngăt Hiam, kiăng kơ tơkeng glaĭ dơ̆ng, ñu anŭn ƀu dưi mŭt dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Tơdah ƀu kơnang kơ ia, ƀu kơnang kơ Yang Hiam, tơkeng kơ phrâo, ƀu dưi mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Lăn 6 mơ̆n ñu laĭ, lăn 6 ñu laĭ. Hơget tơlơi tơkeng rai mơ̆ng asar, ñu jing mơnuih gah sa đeh. Tơlơi hơget tơkeng rai mơ̆ng Yang Hiam, ñu anŭn jing bơngăt mơyang. Yêsu blang pơ ñu. Tơkeng rai mơ̆ng amĭ, tơkeng mơ̆ng ama ƀing ta, jing gah sa đeh, ta mơnuih sa đeh. Samơ̆ tơkeng mơ̆ng Yang Hiam jing mơnuih bơngăt mơyang. Nikôđem jing mơ̆ng ană Israel, ană Yakôb, Abraham, Isak. Samơ̆ ka tơkeng dơ̆ng phrâo. Yua hơget? Ñu đaŏ Abraham, Isak, Yakôb, ñu kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai Abraham, Isak, Yakôb, samơ̆ ka kơkuh kơ Yêsu ôh, ka đaŏ Yêsu ôh. Ih khŏm lui hĭ tơlơi đaŏ đăp ih anai, đaŏ bĕ kơ Yêsu. Anŭn ñu tơkeng phrâo. Kiăng tơkeng phrâo anai kiăng laĭ đaŏ kơ Yêsu. Hlơi ka đaŏ Yêsu ka tơkeng phrâo ôh. Kơnang kơ ia, ia anŭn tơlơi laĭ blang ngă baptem ăt geh mơ̆n, samơ̆ ka tŭ mơ̆n. Ia anai, kiăng laĭ ia drah Yêsu, tŭ mơ̆n, samơ̆ ka tŭ mơ̆n. Ia anai kiăng laĭ boh hiăp Ơi Adai. Hlơi pô ƀu kơnang kơ boh hiăp Ơi Adai ôh. Hlơi pô ñu ƀu kơnang kơ Yang Hiam ôh. Tơlơi ñu đaŏ anŭn ƀu plih kơ phrâo ôh. Yua boh hiăp Ơi Adai anŭn pơplih kơ phrâo. Ih hluh boh hiăp Ơi Adai, ih đaŏ boh hiăp Ơi Adai. Anŭn yơh jing brơi ih jing tơkeng kơ phrâo. Yua Yang Bơngăt Hiam yơh mă bruă amăng pran jua ƀing ta, pơplih tơlơi mĭn pran jua ƀing ta jing kơ phrâo. Hlơi pô ñu đaŏ kơ Ơi Adai mơ̆n, nao jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai mơ̆n, 20 thŭn, 50 thŭn. Ƀôdah lu hloh kơ anŭn dơ̆ng. Samơ̆ tơdah ka đaŏ kơ Yêsu ôh, tơlơi ih nao jơnum kơkuh pơpŭ anŭn jing ka ih tơkeng phrâo. Hmâo hơtuh tơlơi đaŏ. Ta thâo krăn pă jơlan djơ̆ jơlan sĭt anai. Yêsu laĭ: Kâo jing tơlơi sĭt, tơlơi hơdip, ƀu hmâo mơnuih dưi nao pơ Ama tơdah ƀu nao kâo. Yua anŭn yơh, năng nao plei hiam Ơi Adai anai khŏm găn đaŏ Yêsu, Yêsu jing pô jơlan. Dua dơ̆ng, ƀing hlơi dưi nao plei hiam Ơi Adai? Ƀing jing ană Ơi Adai. 1 Yôhan črăn 4, lăn 7, lăn 8, lăn 10, črăn 5, lăn 18. Kâo kiăng ƀing ta hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Kâo ƀu hmâo pơtô rơgơi mă arăng ví dụ čar Mi čar Prăng ôh. Kâo kơnơ̆ng đŏk pơhiăp Ơi Adai đôč. Hlơi pô hmư̆ pơhiăp Ơi Adai, ñu anŭn pơhiăp Ơi Adai či brơi kơ ñu prŏng amăng tơlơi đaŏ. 1 Yôhan črăn 4, lăn 7, lăn 8. Kâo pơtô nang blang, kâo kiăng ƀing ta hmư̆ đen. Ơ ayŏng adơi kâo khăp eng, brơi kơ ƀing gih thâo khăp tơdruă mơ̆. Hlơi ƀing đaŏ thâo khăp tơdruă? Yua kơ tơlơi khăp tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Hlơi thâo khăp, ñu anŭn tơkeng rai laih mơ̆ng Ơi Adai. Hlơi thâo khăp ayŏng adơi ñu, ñu đaŏ Ơi Adai, ñu anŭn tơkeng kơ phrâo laih mơ̆ng Ơi Adai. Laih anŭn ñu thâo krăn Ơi Adai. Hlơi tơkeng kơ phrâo, ñu thâo krăn Ơi Adai, hlơi ka tơkeng phrâo ka krăn ôh. Samơ̆ hlơi pô tơkeng kơ phrâo, hlơi pô thâo khăp ayŏng adơi ñu, amai adơi ñu, tơdruă ƀing đaŏ hăng ayŏng adơi, ñu anŭn yơh jing tơkeng phrâo, jing ană Ơi Adai. Tơkeng mơ̆ng Ơi Adai. Lăn 8 ñu laĭ, hlơi pô ƀu thâo khăp, ñu anŭn ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Hlơi pô laĭ ñu đaŏ mơ̆ ƀu thâo khăp ôh, ñu anŭn ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Yua kơ Ơi Adai jing tơlơi khăp. Đŏk laih dơ̆ng, hlơi ƀu thâo khăp, ñu anŭn ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Ih laĭ ih thâo krăn Ơi Adai, samơ̆ ih ƀu thâo khăp ôh ayŏng adơi ih, ih ƀlŏr rơ̆t. Yuan tŏ, Mi tŏ, Prăng tŏ, ayŏng adơi ƀing ta jing sa. Mơi nao pơ Sài Gòn dih, bơ ƀing Yuan đaŏ Ơi Adai, Jrai đaŏ Ơi Adai, Mơnar đaŏ Ơi Adai, nao hơbĭt ƀing ta jing sa đôč. Ih khŏm khăp tơdruă. Ih khăp ih kah Yuan kah Jrai anŭn đaŏ ƀlŏr. Ih nao čar Mi, nao čar Prăng. Ih đaŏ Ơi Adai mơ̆n, ih đaŏ Ơi Adai mơ̆n, ƀing ta jing sa đôč. Tơdah ih kah Mi kah Prăng, ih đaŏ ƀlŏr. Tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai, ană Ơi Adai, thâo krăn Ơi Adai, thâo khăp tơdruă, tơdruă ayŏng adơi blung hlâo, tơdruă ƀing đaŏ hlâo. Tơdruă ƀing đaŏ ih ƀu khăp mơ̆n, ih đaŏ khăp kơ hlơi? Lăn 8 ñu laĭ, tơlơi Ơi Adai khăp pơdah laih kơ ƀing ta amăng tơlơi anai. Ơi Adai hmâo pơkiaŏ laih Ană Ñu, hmâo kơnơ̆ng sa čô trŭn rai amăng lŏn tơnah anai, kiăng kơ ƀing ta dưi hmâo tơlơi hơdip yua mơ̆ng Ană anŭn. Yua mơ̆ng Yêsu, anŭn ƀing ta jing ană Ơi Adai. Ñu klâo dơ̆ng, hlơi dưi nao plei hiam Ơi Adai? Ƀing đaŏ laih ngă tơlơi soh prŏng lu, samơ̆ thâo kơhma̱l tơlơi soh, lui hĭ abih bang dôm tơlơi soh ñu hmâo ngă laih. 2 Kôrintô črăn 5 lăn 17. Hlơi pô mŭt amăng Krist, kiăng hlơi pô đaŏ Yêsu Krist, plih kơ phrâo, abih bang sô rơgao hĭ, abih bang plih phrâo sel. Kâo ngă baptem brơi plei Blang. Ƀu djơ̆ Blang ta anai ôh, Blang kơnơi kơ plei Êjip. Kâo ngă baptem brơi thŭn 80 dôm. Khoảng 90 mấy, 95, 96, kâo rơbit laih. Tơ rơnŭk tơnap tap, ngă klĕ mơ̆. Mŭt nao pơ nao ia, ia hnoh ia rô. Kâo ngă baptem brơi kơ abih bang ƀing gơñu. Ƀing ñu tŏh abih ao sôm ñu klaih abih đông pơ ia. Kâo laĭ djơ̆. Hiư̆m pă anŭn? Ƀing hmâo sum ao, plih sum ao phrâo. Ao sô ñu dŏ čŭt đông abih amăng ia hă wơh. Klaih lui hă wơh. Lĕ gŭ đĭ pơdư čŭn ao phrâo. Sa čô ơi tha anai, kâo wơr bĭt anăn ñu laih. Ñu hmâo sum ao, tŏh abih sum ao dŏ sa kơsong đôč glaĭ. Nao thăng Mi hĕ ăt kơtăng tĭt mĕ. Hiư̆m pă. Kâo ƀu ngă kâo tŏh lŏ ao pô kâo mơ̆ng rơngiao mă ao mơ̆ng lăm phra brơi kơ ñu čŭt. Sum thâo hmâo tah, ñu čĭ čŭt sa kơsong ñu glaĭ pơ sang. Ñu kơ lĕ ngă anŭn, ƀing amai, ƀing ơi đưm ñu pơtô khŏm glŏm lŏ abih, kru sô đăp. Ơ, geh mơ̆n. Anŏ kơ sô glŏm lŏ abih mơ̆n. Ñu ƀing ơi amai pơtô ñu đưm, ñu đaŏ mơ̆ng đưm mơ̆n. Hlơi pô đaŏ Yêsu Krist, hlơi mŭt amăng Krist, hrih kơ phrâo, abih bang sô, rơgao hĭ thĕng lĕng. Đưm sô dih kâo ƀơ̆ng mơñum măt pai wăn ƀai ngă sô đê klĕ dŏp čĕp čŏp djŏp mơta, lui ƀiă goh weh, abih bang phrâo sel. Phrâo tui hră pơhiăp Ơi Adai. Êphêsô črăn 4 lăn 23 lĕ pran jua tơlơi mĭn ƀing gih, plih phrâo, plih phrâo abih bang, plih phrâo tui rup Yêsu, hơdip tơpă klă hiam klă. Ƀing anŭn dưi mŭt amăng plei hiam Ơi Adai. Sa čô soh prŏng biă mă. Lĕ ƀlŏr, klĕ dŏp, hưp ham, mă dram nam arăng, klih sen. Lăp ñu war apui pă. Tơl bưp Yêsu. Yêsu nao pơ sang ñu: Ơ Sachê, trŭn tơ̆n bĕ. Hrơi anai kâo nao pơ sang ih. Nao ñu mơak tơ̆k trŭn mơ̆ng phŭn kyâo, ba jum Yêsu mŭt amăng sang ñu. Yêsu ƀuah, Yêsu pơtô, Yêsu blang hiư̆m pă kâo ƀu thâo krăn ôh, mă hră ƀu čih ôh. Tui anai, ơ Yêsu, kâo ƀuăn pơanăp ih, pơanăp Ơi Adai. Kâo či kla glaĭ pă wơ̆t lu hloh, kâo hlĕnh ƀlŏr hlơi kâo kla pă wơ̆t. Ñu hlĕnh arăng 1 triệu, ñu kla glaĭ 4 triệu. Ñu hlĕnh arăng ha drơi nŭ, ñu kla glaĭ pă drơi nŭ. Ñu hlĕnh arăng ha drơi bui, ñu kla glaĭ pă drơi bui. Kơ ñu laĭ dơ̆ng, kâo mă hăng krah kâo ngăn kâo anai pha mơnuih ƀun rin. Hlâo dih ñu mă mơ̆ng arăng pha kơ ñu. Ñu anai trưởng thu thuế. Mă thuế. Ring jia kơ ƀing Israel, nộp kơ ƀing čar Rôm. Arăng areh ñu hil tơ̆k tơ̆k. Arăng mă 100, ñu mă 120, 150. 50 pioh kơ ñu, 100 brơi nộp pơ ngân hàng. Ñu pơdrŏng biă mă, ƀu thâo khăp, ƀu thâo pap ôh. Samơ̆ mơ̆ng ñu hmâo Yêsu mŭt pran jua ñu, mơ̆ng anŭn ñu plih phrâo. Hiư̆m pă, mă dram nam ñu pha mơnuih ƀun rin. Kơ ñu hlĕnh ƀlŏr ñu kla glaĭ pă wơ̆t lu hloh. Anŭn yơh ƀing soh sat biă mă dưi nao plei hiam Ơi Adai tơdah thâo kơhma̱l. Sa čô đah kơmơi Samari anai. Ƀuh đah rơkơi hiam mă tŏ dŏ anŭn. Ƀuh đah rơkơi hiam mă tŏ dŏ. Ƀuh rơkơi hiam mă tŏ dŏ. Suă tŏ rơkơi arăng. Nao ƀing đah kơmơi areh čăk ñu. Đah kơmơi rih dram. Mă suă rơkơi anai. Dŏ rơkơi anai lui, dŏ rơkơi adih, dŏ adih lui mă. Ƀu djơ̆ dŏ arăng tăm drao. Dŏ arăng rơkơi hmâo ama bĕ. Či ơi, ơi bĕ. Arăng areh nao pơ ia, arăng areh nao pơ hmua, areh nao areh ñu, ñu mlâo pô ñu. Arăng nao sŏ ia, ñu khĭn sŏ ia, mơguah. Hao ia eng đôč. Tơ ria dơ̆ng. Arăng glaĭ goh, arăng nao pih pơ hmua laih, ñu nao pơ ia. Huai tah, hơgơm bah ƀu thâo, nao sŏ ia. Yêsu băt mŭt amăng Samari anŭn dŏ pơdơi gleh. Ƀing gơ̆p ñu nao blơi sa wă ƀơ̆ng pơ čơ, ñu dŏ ngui pơ ia anŭn. Ƀơi ia lung. Đah kơmơi sŏ ia. Yêsu laĭ, ơ đah kơmơi pha kơ mơñum ia. Djơ̆. Ƀing Israel ƀu hmâo mơñum ia ƀing Samari ôh lah, hơčô ih mơñum. Yêsu laĭ, ih mơñum ia anai ih dŏ hao dơ̆ng, kơ anai rai sŏ dơ̆ng. Kơm ih thâo pô anŭn ih rơkâo dêh ia ñu ih mơñum hơwơ̆t hrăp nanao. Čăk ƀĭ. Kâo hmâo lung hmâo ia hmâo hrĕ anai ih hmâo hơget. Ơi, mơñum mă ia anai kơ ih hao dơ̆ng. Ih pha ia mơñum mă. Yêsu laĭ, ơi kiăng hă, ơi kiăng. Ia ih mơñum dŏ hao, ia kâo brơi ia hơdip nanao hlŏng lar. Ơ, pha bĕ, kâo huai gleh rai sŏ ia anai. Yêsu laĭ, ih anai lĕ iâu rơkơi ih anai, kâo pha bĕ ih mơñum ia hơdip anai. Ơ, kâo ƀu hmâo rơkơi. Yêsu laĭ, ơ, djơ̆ laih ih ƀu hmâo rơkơi. Ih rơma čô rơkơi mơ̆, rơkơi ih dŏ anai rơkơi arăng, nơ, djơ̆ tai boh djơ̆. Ih či pơluă hlâo. Ƀing gơmơi dŏ guan Yang Mêsi trŭn rai, gơmơi kơkuh kơ pơ anih anai, Israel lĕ kơkuh plei Salem. Ñu laĭ ñu pô anŭn, ơ ñu mơ̆n anai, đuaĭ glaĭ nao plơi pla, hlâo dêh mlâo jăk. Ƀu khĭn hiăp ană plei anai. Ơ, ană plei rai lăng anai. Pô anai, Yang Mêsi anai. Ñu thâo abih tơlơi hơdip kâo anai. Abih bang ană plei nao pơ Yêsu, Yêsu blŏng đaŏ kơ Ơi Adai abih. Ñu ăt. Anai, yua kâo ƀing gih đaŏ Ơi Adai anai. Ñu laĭ, yua kâo ƀing gih đaŏ Ơi Adai anai. Ƀing laĭ, mơi ƀu đaŏ ha ôh, mơi đaŏ Yêsu. Sa čô mơnuih rĭh răm dưi nao plei hiam Ơi Adai, ñu hmâo bưp Yêsu. Hlơi dưi nao plei hiam Ơi Adai, ƀing bưp Yêsu. Ƀing plih kơ phrâo. Soh sat tơ mơ̆n, plih phrâo. Klâo dơ̆ng. Ƀing hlơi? Ƀing hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. 1 Yôhan črăn 5 lăm 13. Kâo čih tơlơi anai kơ ƀing gih, jing ƀing gih hmâo đaŏ laih kơ anăn Ană Ơi Adai, kiăng kơ ƀing gih thâo ƀing gih hmâo laih tơlơi hơdip hlŏng lar. Čih pioh wơ̆t, glaĭ sang ih đŏk. Hăt anăm lăng tivi, anăm lăng YouTube ôh. Đŏk pơhiăp Ơi Adai anai hmâo tơlơi hơdip lui hloh. 1 Yôhan črăn 5 lăm 13, kâo đŏk lăng. Kâo čih tơlơi anai kơ ƀing gih, jing ƀing mơnuih hmâo đaŏ laih kơ anăn Ană Ơi Adai, kiăng kơ ƀing gih thâo ƀing gih hmâo laih tơlơi hơdip hlŏng lar. Hlơi pô đaŏ Yêsu Ană Ơi Adai ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar laih. Yun hiam biă mă, hlơi pô hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar laih, ñu anŭn dưi nao plei hiam Ơi Adai. Tơdah ñu dŏ amăng lŏn tơnah anai ñu ka hmâo ôh Yêsu, ka hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, anăm dŏ čang nao plei hiam ôh. Ih ƀu nao plei hiam Ơi Adai ôh. Kâo huĭ biă mă, ƀing đaŏ tui amĭ, tui ama, tui ayŏng, tui amai, tui adơi, tui rơkơi, tui khul, tui pul, tui phung. Kâo rơngot biă mă hmâo đơđa đaŏ tui. Pul ta, plei ta, tring ta, kơnung djuai ta, đaŏ gah khŏp lĕ bru nao khŏp. Phung ta, pul ta, Tin Lành ta, bru nao Tin Lành, ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh anŭn. Pô ta kiăng hmâo đaŏ, anăm đaŏ tui ôh, anăm yua tui rơkơi rơi bơnai amĭ ama ôh. Pô ta đaŏ kơ Yêsu. Kâo huă asơi krơi. Yă Mơsen ƀu huă ƀu krơi ôh. Yă Mơsen ƀơ̆ng pơmit. Ñu thâo pơmit, kâo ƀơ̆ng ƀu thâo. Rơkơi bơnai ƀu đaŏ tui rơkơi đaŏ tui bơnai. Pô ta đaŏ pô lăp lah. Pô ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn jing jơlan nao plei hiam. Mơnuih dua dơ̆ng, ngă hiam pă, mơ̆ dưi nao plei hiam. Hăng tơlơi anai jơlan nao plei hiam, anai ngă hiam pă dưi nao plei hiam Ơi Adai. Yôhan črăn 3 lăm 16. Yua kơ Ơi Adai khăp biă mă kơ abih bang mơnuih mơnam. Ơi Adai khăp ñu brơi hơget? Ñu brơi Ană ñu sa čô, anŭn yơh hlơi pô đaŏ kơ Ană anŭn, ñu ƀu răm rai ôh. Răm rai kiăng laĭ Ơi Adai ƀu phat đĭ ôh, ƀu nao wơr apui ôh. Ñu hmâo tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Hlơi hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, ñu nao plei hiam. Anŭn yơh hlơi pô ñu đaŏ kơ Yêsu, ñu anŭn yơh dưi nao plei hiam Ơi Adai. Lăn 36. Yôhan črăn 3 mơ̆n lăn 36. Hlơi pô đaŏ kơ Ană Ơi Adai hmâo tơlơi hơdip nanao. Hlơi pô ƀu đaŏ ôh kơ Ană Ơi Adai, ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip, samơ̆ Ơi Adai dŏ hil kơ ñu nanao đôč, hil yua kơ ñu, Ơi Adai brơi angin suă pran, Ơi Adai brơi hrơi kơ ñu, Ơi Adai brơi hơjan kơ ñu, Ơi Adai djŏp mơta brơi kơ ñu, samơ̆ ñu ƀu đaŏ ôh, Ơi Adai hil kơ ñu, amăng war apui pioh kơ ñu. Hlơi pô đaŏ Ơi Adai hmâo tơlơi hơdip nanao. Yôhan črăn 3, lăn 36 čih laih. Hmâo lu tơlơi đaŏ mơ̆ng lŏn tơnah anai, đaŏ Phật anai, đaŏ pơkŏn anai, đaŏ Công giáo ñu laĭ mơ̆n. Ngă hiam tui nao plei hiam Ơi Adai. Ih ƀu anăm ngă hiam ôh. Ih ngă ƀu tŭ ôh. Ih ngă hiam pơ anai, ƀah pơ adih, ngă hiam pơ adih, ƀah pơ anai. Tơlơi ih ngă hiam kiăng nao plei hiam, ƀu hmâo ôh, ƀu hmâo ôh. Ƀu dưi ngă ôh. Ană mơnuih ta ƀu dưi ngă hiam ôh. Phật ñu anai mă ƀing nao sang gang ñu, ană asơi ƀai añăm, djru kơ ƀing ruă ñu lĕ kiăng nao plei hiam. Ƀing Công giáo kar kaĭ mơ̆n ñu ba dram năm, djru kơ ƀing ngă từ thiện, kiăng nao plei hiam. Ƀu hmâo nao plei hiam ôh. Kơnơ̆ng kơ hlơi pô đaŏ kơ Yêsu đôč dưi nao plei hiam rai. Đaŏ kơ Yêsu, ih thâo Yêsu, ih thâo laih Yêsu ngă tơlơi hiam, ih ngă gưt kơ Yêsu, ih ngă hiam. Ih djru kơ ƀing mơnuih tơnap tap ƀun rin. Bruă ih ngă hiam kiăng hmâo tơlơi bơni đôč. Ƀu djơ̆ ih ngă hiam kơnơ̆ng nao plei hiam Ơi Adai. Ih ngă plei hiam Ơi Adai yua kơ ih đaŏ gưt. Ih laĭ ôh, kâo ƀu mơñum pai, kâo ƀu tơlơi dăp, kâo ƀu hlĕm đơr, kâo ngă pioh pơdai ôh, kâo nao plei hiam. Ih ngă hiam dŏ ƀă mơ̆n, dôm lu hmâo tơlơi dăp ôh, hơget mơ̆n, samơ̆ ih ƀu đaŏ kơ Yêsu, ƀu dưi nao plei hiam Ơi Adai ôh. Tơlơi ih ngă hiam anŭn kơnơ̆ng kơ ană mơnuih bơni. Dôm đôč. Samơ̆ hlơi pô đaŏ Yêsu mơ̆n, lui tơlơi dăp, lui ƀơ̆ng mơñum, lui măt pai, lui abih bang mơkŏn. Ñu anŭn hmâo prĭ, bruă ih ngă hmâo boh than. Mơ̆ng klâo dơ̆ng. Hlơi ƀu dưi nao plei hiam? Hlơi ƀu nao plei hiam? Mrô sa, ƀing ƀu kiăng đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Pap ñai jăk ƀing gơ̆p ta ră hmâo sa čô mơnuih ruă giăm djai mơ̆n. Arăng nao čuă ngui ñu pap kơ ñu. Ơ ơi, ih đaŏ Ơi Adai bĕ kơ ih nao plei hiam ră anai. Kâo ƀu đaŏ ôh. Tơl pran phŭt nao wơr apui pô ñu nao. Arăng nao djru ñu tơl sang. Nur ñu mơ̆ laĭ ƀu kiăng đaŏ. Rơnang. Hmâo sa čô hrâo anai đôč. Ruă kơtang giăm djai wơ̆t. Ơi mơsen. Ơi. Ră anai nao sang anŏ kâo hmâo ruă kơtang giăm djai yơh, ñu pơ sang gang. Kâo nao. Dưi ƀu, nao ĕ, ih pơtô blang ñu. Hlâo kơ ñu djai, ñu tơ mơ̆ đaŏ, pô anai nao dua čô. Nao truh phrâo anai, 2-3 tuần anai, anh 2 tuần đôč. Nao sang gah bệnh viện tỉnh tih. Ruă kơtang giăm djai mơ̆n, giăm tơl pran mơ̆n. Pô nao pơtô blang, ih tŭ ư đaŏ Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai. Kâo laĭ hiư̆m pă, hiư̆m pă ơi mơsen, kâo laĭ, ih anăm iâu laĭ ôh, yua kơ sang anŏ ih pô. Ih brơi pô tha yang iâu laĭ, tha yang iâu laĭ brơi ñu. Bơni Ơi Adai, ñu ƀu djai ôh. Samơ̆ ñu dưi klaih. Klaih drơi jăn ñu, laih anŭn bơngăt ñu nao plei hiam. Ƀing hơngah ƀu kiăng đaŏ ôh nao wơr apui bĕ. Ƀing hlơi ƀu dưi nao plei hiam dơ̆ng. Ƀing đaŏ mơ̆n samơ̆ ngă tui ñu pô kiăng. Yua hơget? Yua kơ ñu ƀu kiăng pơplih kơ phrâo ôh, lui hĭ mơñum pai, lui hĭ djŭp hŏt, lui tơlơi dăp phrâo anai kâo tơña kơ hlơi bĕ. Kâo laĭ ih nao blang pô ñu laĭ. Ơ, kâo nao pơtô blang anai, hơget ñu laĭ. Ơ, đaŏ kơ Ơi Adai. Kâo anai jăk, anai hơget. Pă hrơi juh. Mơ̆ mă bruă. Hơjuh tal sa, juh dua, juh klâo hăt nao jum ƀu mă bruă kâo anai jăk, kâo ƀu nao đaŏ ôh đe. Yua kơ mơ̆ mă bruă hrơi juh. Yua anŭn yơh ñu anai ñu ƀu kiăng đaŏ Ơi Adai. Anŭn ƀu nao plei hiam Ơi Adai ôh. Samơ̆ pap kơ ñu mơ̆n, čang iâu laĭ kơ ñu mơ̆n, kiăng kơ ñu lăng tơlơi hơdip. Kâo ña ƀing ta plei Breng, ƀing gih lui mă bruă hrơi sa, dua, klâo, pă hrơi kơm anai hiư̆m pă. Gih tơwa ƀĭ. Hmâo ƀĭ djai ƀĭ. Ơi Adai tuh lŏm yun hiam hloh dơ̆ng. Ƀing Israel anai thâo mơ̆n. 7 thŭn ngă hma. 7 thŭn ngă hma. 1 thŭn dơi, ƀu hmâo mă dơ̆ng tah. Ih pla phe nao thŭn tal 7 dơ̆ng, phe ih ƀu pĕ tah, ai ñu ruh. Ih ngă dai, ngă hma, thŭn tal 7, ih hmâo ngă hma tah, pioh lui rơ̆k. Rơ̆k anŭn jing kơ mơ̆k, jing phăn. Boh ƀâo tơ mơ̆n, boh să tơ mơ̆n, ƀlơi ñu ruh, pô ñu ngă phăn. 6 thŭn đôč mă. 6 thŭn đôč mă. Yua dai. Pĕ boh. Samơ̆ thŭn tal 7 lĕ pioh lĕ ruh. Ơi Adai git gai Israel. Samơ̆ Ơi Adai brơi, brơi ƀai. Yua kơ mĭn kiăng nao, yua mĭn kiăng nao plei hiam, yua kơ ñu dŏ amăng lŏn tơnah anai, ñu hơdip tui hăng pô ñu kiăng hmâo kơmlai. Ñu hlĕnh ƀlŏr pơ anai, ƀlŏr pơ adih. Hlơi pô ngă sĭ pơdrô čan răng mă bĕ. Ih hmâo dram gơnam kơmlai amăng lŏn tơnah anai. Kơmlai tơpă huai ôh, kơmlai hlĕng. Dram mơnam anŭn ƀu pơklaih ih ôh. Hlơi ƀu dưi nao plei hiam. Čih hŏ. Glaĭ sang ih đŏk. Anai mơ̆ng hmâo mơ̆ đŏk ôh. Galati. Črăn 5 lăm 19. Anai anai. Ƀing ƀu dưi nao plei hiam Ơi Adai ôh. Galati. Črăn 5 lăm 19. Kâo kiăng đŏk ƀing ta hmư̆ Ơi Adai, ƀu djơ̆ hmư̆ pơhiăp mơnuih ôh. Anai yơh bruă gah asar. Tơlơi klĕ piu anai, tơlơi gri grăn anai, tơlơi hơdip tơtăn anai, tơlơi kơkuh rup anai, tơlơi ngă pơjâo anai, tơlơi ngă ayăt hăng arăng, tơlơi ƀu djơ̆, tơlơi nač, tơlơi hil, tơlơi kah gơ̆p, tơlơi pha phung, tơlơi hưp ham, tơlơi măt pai, tơlơi ră ƀơ̆ng mơñum. Laih anŭn lu tơlơi pơkŏn kar hăng anŭn, kâo laĭ kơ ƀing gih kar hăng kâo hmâo laĭ hlâo laih. Ƀing ngă khul tơlơi anŭn ƀu dưi tŭ mă dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Ƀu dưi nao plei hiam Ơi Adai ôh. Sem lĕ pô ta bĕ. Răng bĕ. Ih ƀu eng ôh, huĭ kơ pơplih kơ phrâo lĕ rơngiă hĭ ƀing anai. Hră Kôlôs. Črăn 3 lăn 5. Ñu čih tui anai. Tui anŭn pơdjai hĭ kơnuih tơlơi ană mơnuih lŏn tơnah dŏ amăng ƀing gih. Tơlơi rih răm, tơlơi ƀak trăk, tơlơi asar mơnuih, tơlơi kiăng sat, tơlơi et sen, tơlơi et sen jing kơkuh rup yang yơh. Yua kơ abih bang tơlơi Ơi Adai hil trŭn djơ̆ ƀơi ƀing mơnuih ƀu gưt kơ ñu ôh. Đưm hlâo adih hlak ƀing gih ka đaŏ, ƀing gih hơdip tui mơnuih soh sat anŭn mơ̆n. Samơ̆ ră anai tŏh glŏm hĭ abih tơlơi anai, tơlơi rơañ, tơlơi đet, tơlơi hil ngot, anăm brơi pơhiăp ča čăt, tă tăn, ƀôdah pơhiăp răm tơbiă mơ̆ng amăng bah ƀing gih ôh. Amăng bah ta hiăp bơni Ơi Adai, amăng bah ta hiăp kâo đaŏ Ơi Adai, nao plei hiam, amăng bah ta hiăp mơ̆n nao war apui. Arăng mă pơhiăp. Anăm yua ñu ngă khua ôh, yua ta ngă khua. Anăm ƀlŏr tơdruă ƀing gih ôh, yua kơ ƀing gih tŏh glŏm lui laih kơnuih hơđăp wơ̆t hăng bruă ñu mơ̆n. Giŏng anŭn buh tŭ kơnuih phrâo, kơnuih anŭn Ơi Adai pơhrưh phrâo nanao tui hăng mơnuih ñu pô kiăng ba ƀing gih kơ tơlơi thâo krăn ñu tŭm tĕč. Brơi Ơi Adai pơplih pran jua tơlơi pơmĭn ƀing ta bĕ. Anai yơh jing hlơi dưi nao plei hiam. Hlơi dưi nao plei hiam. Ta hrăm tal dua dơ̆ng prŏng dơ̆ng. Jơlan nao war apui. Jơlan plei hiam hŏ. Anai jơlan war apui wơ̆t anai. Ƀing hlơi nao war apui. Kâo hmâo pơtô tơlơi rơgơi mă mơ̆ng ví dụ mơ̆ng čar Mi, čar Prăng, čar Đức, čar Anh ôh. Kâo hmâo anai, lu tơlơi ví dụ kâo kiăng ƀing ta hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Ƀing hlơi nao pơ war apui. Ƀing ƀu kiăng đaŏ kơ Yang Yêsu ôh. Ƀu gưt kơ Yang Yêsu ôh. Ƀing laĭ ñu pô đaŏ hăng amăng bah đôč. Samơ̆ tơlơi hơdip ñu ƀu plih kơ phrâo ôh. Mathiơ črăn 7, lăm 21, 23. Ƀu djơ̆ ôh abih bang iâu kâo: Ơ Khua Yang, ơ Khua Yang, laih anŭn gơñu dưi mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Samơ̆ hơjăn ƀing ngă tui tơlơi Ama kâo pơ adai adih kiăng dưi mŭt yơh. Yua ơ Khua Yang, ơ Khua Yang, iâu laĭ mơguah, iâu laĭ klăm nao plei hiam mơ̆ đeo. Hlơi pô ngă tui tơlơi Ama kiăng. Ƀing hlơi ƀu, hlơi ƀing nao war apui, ƀing hlơi? Ƀing đaŏ Amăng bah pran jua ƀu hmâo đaŏ ôh. Laih dơ̆ng jơlan 24 truh pơ jơlan 27. Yêsu pơhmutu dua čô pơdơ̆ng sang. Sa čô rơgơi pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn boh pơtâo, lŏn kơjăp. Hơjan prŏng ia lip thut sang anŭn ƀu glưh ôh. Sa čô mlŭk ngă sang pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn čuah. Sang ñu nua ñu yom mơ̆n 500 triệu, ƀôdah 200 triệu, ƀôdah 1 tỷ, kar kaĭ đôč. Samơ̆ phara ñu, pô rơgơi anai sem lŏn boh pơtâo, lŏn khăng ngă sang. Pô anai lĕ pơdơ̆ng sang tŭ kơ hmâo ƀơi lŏn čuah. Kơ yŭ ñu dih čuah sel đôč. Ñu ngă boh pơtâo, ngă bruă ñu thŏ ñu rơgơi anai 1 tỷ, ƀôdah 500, ƀôdah 200 sang. Samơ̆ dŏ kơjăp anai, ƀu hmâo hlơi pô ngă juh buh ôh. Samơ̆ tơl hơjan prŏng, ƀu thel hơjan rai, kar hĭ čuah anŭn, sang glưh grăm. Hmâo mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai. Dua čô mơnuih đaŏ. Đaŏ Ơi Adai ngă tui ñu anŭn rơgơi. Pô đaŏ Ơi Adai mơ̆n ƀu ngă tui ôh, tui anŭn đaŏ mlŭk. Hrup hăng sa čô mlŭk pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn boh pơtâo ñu rơgơi, pap ñu. Pô mlŭk pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn čuah lĕ ñu jing răm rai. Pô rơgơi pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn boh pơtâo lĕ ñu rơgơi jing ñu kơjăp. Tơlơi đaŏ ƀing ta mơ̆n, ih đaŏ hă, ih ƀu ngă tui ôh, jing ih mlŭk. Ih đaŏ hă, ih ngă tui ih jing rơgơi. Ĕp ta ta rơgơi hăng mlŭk. Yua hơget gơñu nao pơ war apui? Hăng tơlơi anŭn, hlơi nao war apui? Anai dơ̆ng, yua hơget gơñu nao war apui? Yua kơ yang sat dŏ amăng ñu. Yua kơ ñu jing yang sat. Tơdah yang sat dŏ amăng ta ñu git gai ta. Yang hiam dŏ amăng ta ñu git gai ta. Amăng hră Galati črăn 5 lăn 16 pă. Brơi Yang Bơngăt Hiam git gai ƀing gih bĕ. Anăm ngă tui sat ƀing gih kơnua ôh. Ñu anŭn brơi Yang Hiam git gai, ñu anŭn nao plei hiam. Yang sat git gai ñu nao war apui. Ñu klâo dơ̆ng. Ngă hiam pă mă kiăng huai nao war apui. Ngă hiam pă mă kiăng nao huai war apui. Ngă hiam pă wơ̆t. Plih tơlơi pơmĭn, plih pran jua, wơ̆t glaĭ kơ Ơi Adai, đaŏ Yêsu, kơhma̱l tơlơi soh hrup hăng ană čơlah. Hră Luk črăn 15 lăn 132. Ană čơlah. Ơ ama, ih pha brơi dram gơnam dua ayŏng adơi mơi bĕ. Kâo či yua tui kâo pô kiăng yua, ama ñu pha brơi ñu. Pha brơi ñu dŭm hek, dŭm hek, dŭm hek, dŭm hek. Kơphê dŭm hek hơget mă ñu. Pơgrol rơgoh. Ñu ngui thŏng dra. Pơ Quy Nhơn, pơ Bình Định dih. Sĕp sŏp ta. Cuối cùng hlăk ñu hmâo dram gơnam, đang ngui ñu hmâo ayŏng adơi git gai ñu lu kơ. Tơl abih dram gơnam pă. Ƀu hmâo tah. Mă bruă arăng tap tap mơ̆n tơwa prŏng plei anŭn. Ană tŭt nao rong bui. Rong bui lĕ mă bruă bui thâo mă rong bui, ƀing mơ̆n thâo mă bruă tah. Mă bruă ƀing Israel hmâo rong bui ôh, Israel ƀu ƀơ̆ng bui ôh. Gah Hy Lạp ƀing Grek dih, čar pơkŏn ƀing tuai dih hmâo rong bui. Nao rong bui, čem bui. Ih mă gơnam gơ̆t čem bui. Nao hiam ih mă. Sĭ nao dua čan, kơ hmâo kơmlai. Samơ̆ ñu mă bruă rong bui. Bui ƀơ̆ng, krơi, pô ñu wa. Ñu kiăng mă, tak, kiăng ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng hrăm bui tŏ mơ̆n, ƀơ̆ng hrăm bui tŏ mơ̆n, yua thâo wa al. Samơ̆ pô khua pô sang, nĕ ƀơ̆ng ôh pioh kơ bui. Krĕk mơdơr lĕ, ơ, kâo anai. Amĭ ama kâo pơgrŏng hmâo hlŭn mă bruă. Rơbeh bem dŏng huă, kâo rai tơ wa, tơ ia pa sơi, djai ia wa. Ưs, kâo wơ̆t glaĭ pơ ama kâo rĕč. Kâo glaĭ pơ ama kâo laĭ, ơ ama, kâo ƀu lăp ôh jing ană ih. Kâo jing hlŭn ƀu mă bruă, kâo jing hlŭn mă bruă ih hiam hloh mơ̆n kâo ngă rơngai. Glaĭ yơh. Ama rĭm hrơi tơguan krăp ñu. Rĭm hrơi tơkrăp puñ glaĭ. Tơl rai sum ao tơl igoh bĕ, mông ñu hmâo tah. Điện thoại cảm ứng ƀu hmâo tah. Điện thoại gĭ net prŏng ƀu hmâo tah. Grol rơgoh yơh tơwa. Cuối cùng tơl sum ao tơl igoh bĕ. Ama ñu ƀuh, đuaĭ nao kuar čum ñu. Ơ ama, kâo soh laih. Kâo ƀu gưt asăp Ama, kâo ngă tui pô kâo kiăng. Rai kâo anăm rai yơh. Kâo ƀu lăp ôh jing ană ih. Kâo lĕ jing hlŭn pô mă bruă ih tơ mơ̆n. Ama laĭ ơ tăm, ih hrup anai djai laih ƀuh hơdip glaĭ, ih rơngiă laih ƀuh glaĭ. Glaĭ pơ sang ñu, mă sum ao hiam brơi glaĭ ñu, ơi brơi ñu, laih anŭn čŭt brơi khŏ djep ñu, brơi glaĭ điện thoại ñu dơ̆ng, brơi glaĭ mông dơ̆ng tơ rơnŭk ta anai, pơhrôp brơi ñu jing hiam klă dơ̆ng. Laih anŭn koh rơmô, ƀơ̆ng ƀâo, ngă liên hoan, tong čeng hơ̆k mơak. Ơi Adai ñu kiăng ƀing ta dŏ lui wir soh sat, hơdip tă tăn rah rŏng, mơ̆ng pô ta kiăng. Đuaĭ tui Đêga, đuaĭ tui Mơnai, đuaĭ tui Thanh Khiết, đuaĭ tui Trưởng Lão, đuaĭ tui lu tơlơi yap hai pơkŏn. Wơ̆t glaĭ hơdăn Việt Nam, ru so đăp mơ̆ng ơi lŏng. Anăm đuaĭ yua tui prăk, đuaĭ tui dram nam ôh. Ƀing klah đuaĭ hơdăn Việt Nam anai, ƀing anai ƀu lăp ta. Hmâo lu mục sư mơ̆ng hơdăn Việt Nam đuaĭ nao yap hai pơkŏn arăng kơ lŭt ñu soh đôč. Pô ñu ƀu lăp ta dŏ hơdăn Việt Nam anai. Anŭn yơh nao yap hai pơkŏn. Pran jua ñu djă pioh tơlơi hil. Pran jua ñu hmâo tơlơi khám phá, phung kơnung djuai. Kơhma̱l lŏ soh ƀơi wơ̆t glaĭ, anăm pơgao ôh. Đaŏ Ơi Adai ƀu djơ̆ kiăng kơ hmâo lŏn čar, đaŏ Ơi Adai kiăng kơ hmâo ngă khua ngă prŏng, đaŏ kơ Ơi Adai kiăng kơ ngă mục sư truyền đạo ôh, đaŏ Ơi Adai kiăng nao plei hiam Ơi Adai. Anŭn ră pơthâo ƀing ta. Bruă phŭn lĕ đaŏ anai kiăng nao plei hiam Ơi Adai. Kiăng hmâo lŏn čar, duan đaŏ ôh. Hmâo lu lŏn čar, ƀu hmâo đaŏ Ơi Adai, tơ hmâo lŏn čar anai. Kiăng hmâo glai nah, guan đaŏ Ơi Adai ôh. Ƀing ƀu hmâo đaŏ Ơi Adai, hmâo lŏn nah lu hloh kơ ta dơ̆ng. Ta đaŏ Ơi Adai anai kiăng nao plei hiam. Hiư̆m pă, ƀing ta nao plei hiam Ơi Adai ngă. Yuđa Iskariôt thâo tơlơi soh ƀu kơhma̱l ôh, nao rŏt kuai pơdjai pô ñu. Pharisi, Sadusi, ƀing nai pơtô tơjuăt, đaŏ kơ Ơi Adai Abraham, Isak, Yakôb, ƀu đaŏ Yêsu ôh, nao war apui. Ơi Adai ƀu pơkah ôh. Hlơi pô đaŏ Ơi Adai, nao plei hiam Ơi Adai, hlơi ƀu đaŏ ôh, nao plei hiam. Mục sư tơ mơ̆n, ƀu đaŏ Ơi Adai, nao apui. Rĭm čô ƀing ta sĕ ĕp lĕ. Môis nao plei hiam Ơi Adai, khŏm găn tơlơi djai. Êtiên nao plei hiam Ơi Adai, găn tơlơi djai. Lu pơkŏn anŭn găn tơlơi djai nao plei hiam Ơi Adai. Samơ̆ Ênôk ƀu hmâo găn tơlơi djai ôh, nao plei hiam, yua hơdip hiam klă. Êli ƀu hmâo găn tơlơi djai ôh, nao plei hiam. Ƀing ta kiăng nao plei hiam ƀu. Hlơi kiăng nao plei hiam gŭ bĕ iâu laĭ Ơi Adai. Abih bang tơgŭ dơ̆ng. Hlơi kiăng nao plei hiam Ơi Adai. Iâu laĭ Ơi Adai, hmâo lŏ soh, lui tơlơi sat bĕ, thâo khăp bĕ. Hlơi kiăng nao war apui, anăm nao jum, anăm nao đaŏ, anăm kơkuh pơpŭ, anăm tơduah bơni Ơi Adai ôh. Pô ta ruah dua jơlan, plei hiam, war apui. Đưm hlâo dih ta hrăm, jơlan anet, jơlan prŏng. Jơlan kơniă lĕ, nao tơlơi hơdip hlŏng lar. Jơlan hluai nao tơlơi djai răm rai. Anăm mĭn ôh lĕ jơlan kơniă lĕ đaŏ Grai, ƀu geh ôh, blang soh. Jơlan kơniă, tơlơi anai jơlan Yêsu, jơlan hiam hiam, jơlan boh hiăp Ơi Adai. Anŭn jing jơlan kơniă. Jơlan hluai lĕ ngă tui ta pô kiăng. Ƀing ayŏng adơi ta laĭ blang ñu tŭ tơlơi rơnŭk rơna ngă sat ñu laĭ kơniă ƀu ôh, anŭn jơlan hluai. Jơlan pô ta kiăng. Jơlan Ơi Adai lĕ đaŏ Yêsu, ngă sat yua kơ Yêsu, ngă gleh Yêsu, ngă tơnap Yêsu. Anŭn jing jơlan kơniă. Mă jơlan hluai lĕ, ta ngă tui ta pô kiăng, tŭ tơnap tap yua kơ pô ta. Rĭm čô ƀing ta anăp Ơi Adai sem laĭ. Ƀing ta ruah hơget? Dua jơlan. Jơlan prŏng hă jơlan kơniă? Jơlan hluai hă jơlan anet? Jơlan plei hiam, jơlan war apui. Rĭm čô ƀing ta. Hlơi pô anai ruah jơlan kơniă laih, jơlan anet laih, jơlan Ơi Adai bĕ, jơlan plei hiam laih, bơni Ơi Adai bĕ. Iâu laĭ brơi ƀing ka hmâo jơlan prŏng ăt, ƀing jơlan prŏng, iâu laĭ brơi kơ ñu, iâu laĭ brơi ñu jơlan hluai. Iâu laĭ ñu jơlan plei war apui, kiăng kơ ñu wơ̆t glaĭ Ơi Adai. Rĭm čô ƀing ta iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơyang, ƀơi mông anai gơmơi bơni Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi tơlơi mơyun hiam, gơmơi hrăm laih jơlan plei hiam, jơlan war apui, pô gơmơi ruah. Gơmơi kiăng nao plei hiam lĕ, gơmơi nao plei hiam. Gơmơi kiăng nao war apui lĕ, gơmơi ruah war apui. Samơ̆ ơ Khua Yang hơi, bơni Ih hmâo brơi kâo ruah jơlan plei hiam. Ih ruah kâo, Ih pơklaih kâo, ană bă kâo, kơnung djuai kâo, adơi amai kâo, ayŏng adơi kâo, phung wang kơnung djuai kâo, jơlan plei hiam, bơni Ih Khua Yang. Ăt hmâo mơ̆n tơlơi tŭ, hmâo tơlơi wăt, hmâo tơlơi ngă ka geh ka găl. Ơ Khua Yang, Ih pap brơi kơ gơmơi. Kâo tơlơi tang, kâo tơlơi mơyang, kâo yôm hiam Ih mă bruă, Ih iâu rơ̆ tŭ amăng tơlơi jua kâo, rơ̆ juh tơlơi hơdip gơmơi. Ơ Ama hơi, kâo tơlơi tang mơyang Ih, kâo tơlơi tŭ tơlơi tang Ih pô, djru brơi gơmơi pô. Kơnang Ih mă bruă, kơnang Ih pô djru gum, kơnang Ih pô dŏ pĭt gơmơi. Hlơi pô ñu ruah laih jơlan plei hiam, rơkâo Ih dŏ hrŏm, Ih git gai, Ih wai lăng, Ih djru gum ñu, kiăng kơ ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, ơ Ama. Yang sat ƀu dưi mă, yang sat ƀu dưi sua, yang sat ƀu dưi plah tŏ ôh. Ƀing ană bă Ih, Ih wai lăng ñu, Ih gang ñu, Ih djru ñu, ñu ƀu đaŏ, ñu ƀu đaŏ lui wir ôh, ñu ƀu đaŏ tŭ ôh, ñu jing tang. Wơ̆t dah ñu tŭ, ñu wơ̆t glaĭ kơhma̱l soh mơ̆n. Khua Yang samơ̆ pap ñai đơi yơh ƀing đaŏ tui hluai. Phung wŏng amĭ ama adơi amai đaŏ kơnung djuai, ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar ôh. Ñu ƀu hmâo pơklaih ôh, ñu ƀu nao plei hiam ôh, ñu nao war apui. Ñu pô ruah, ñu pô jao, ñu pô nao. Ơ Khua Yêsu, kâo tơlơi tang, kâo tơlơi mơyang Ih. Mă bruă iâu rơ̆ tŭ pran jua tơlơi mơyang. Kơnang Ih pô djru brơi kơ gơmơi anai. Brơi gơmơi thâo, gơmơi ƀuh. Kơnang Yang Hiam Ih mă bruă dŏ pĭt păt gai brơi kâo đa. Kiăng kơ kâo đaŏ Ih nanao tơl djai, đaŏ nanao wơ̆t tơlơi hơdip. Anăm kâo lui ôh yua kơ jing kăk, anăm lui ôh yua kơ dram gơnam, anăm lui ôh yua kơ bruă anai adih. Ơ Ama, tơdah gơmơi hmâo dram gơnam pĭt tơnah anai git yom. Hlơi dưi pơklaih mơ̆ng war apui. Ơ Yêsu hơi, djru kơ ayŏng kâo Ama Thiên. Djru ayŏng kâo, pô anai pô adih, adơi amai kâo, phung wang kơnung djuai kâo, ană mơ̆n kâo, ană čô čĕ kâo. Ih rơ̆ tŭ pran jua ñu brơi đaŏ Ih, đaŏ tui amĭ, đaŏ tui ama, đaŏ tui ayŏng, đaŏ tui amai, đaŏ tui plei pla ôh. Ih rơ̆ ñu kiăng ñu đaŏ Ih, kiăng mă tơlơi hơdip hlŏng lar. Ơ Yêsu, kâo Ih brơi tơlơi rơ̆ prŏng. Ơ Ama, kơnang Yang Hiam Ih mă bruă. Kơnang Ih pô dŏ pĭt păt gai. Kơnang Ih pô wai lăng, kơnang Ih pô gang brơi. Ayŏng adơi mơ̆n, ană bă mơ̆n, phung wang kơnung djuai mơ̆n, dŏ hơdip tui lŏn tơnah kiăng, tơlơi ƀơ̆ng mơñum măt pai wăn ƀai ngă sô đe tơlơi dăp. Ih rơ̆ ñu, Ih tŭ ñu, kiăng ñu thâo kơhma̱l, kiăng wơ̆t glaĭ Ih, ơ Ama hơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih pơ anai. Mơ̆ng plei Brel, plei Jut sa dua, plei Klah sa dua, plei Tŏng, Blang sa dua, plei Klâo, klâo. Laih anŭn plei Briêng sa dua klâo. B6, B7, B4, B3, B2, B11. Tỉnh Ia Grai anai. Truh pơ chi hội Ia Grăng, plei Mnang, plei Dŭt, đơ huyện Ia Grai anai Ih brô prŏng, kiăng rĭm čô ñu mă tơlơi đaŏ, mă tơlơi pơklaih. Ih yua bĕ ayŏng adơi mơ̆n ră ruai pha tơlơi hiam Ih, kiăng hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Ơ Khua Yang Yêsu, djru mơ̆n ƀing ană Jrai gơmơi. Huyện Đức Cơ, huyện Chư Prông, huyện Chư Sê, huyện Chư Pưh, huyện Phú Thiện, huyện Ia Pa, Ayun Pa, Krông Pa, huyện Kbang, Kôn Čro, An Khê, Đăk Pơ, laih anŭn Mang Yang, Đăk Đoa, Chư Păh, thành phố Pleiku. Amăng tỉnh Gia Lai anai Ih brô prŏng bĕ. Kiăng rĭm čô ñu tui duah nao plei hiam. Ơ Ama, djru mơ̆n kơ ană čư̆ čan gơmơi dŏ amăng glai klô. Ka ƀu hmư̆ tơlơi hiam ôh, Ih rơ̆ tŭ ñu kiăng kơ ñu hmư̆. Rơ̆ tŭ ñu kiăng hmâo mơnuih nao ră ruai. Ơ Khua Yang, kiăng kơ rĭm čô ñu hmư̆ tơlơi đaŏ, mă tŭ tơlơi pơklaih hơdip hlŏng lar. Ơ Ama, ƀing đaŏ laih kơ Ih, Ơ Ama, brơi ñu rơbat amăng jơlan kơniă. Jơlan kơniă anŭn jing tơlơi hơdip hlŏng lar. Jơlan kơniă anŭn jing jơlan đaŏ gưt. Jơlan kơniă anŭn jơlan tui boh hiăp Ih čih. Jơlan kơniă anŭn jing jơlan Yang Bơngăt Hiam Ih git gai. Jơlan kơniă anŭn jơlan Ih pô Yêsu črâo brơi. Ih jing jơlan, tơlơi sĭt, tơlơi hơdip. Ƀu hmâo mơnuih tơngan pơma tơlơi anŭn Ih. Rơkâo Ih râo dưm pran jua ƀing gơmơi. Kiăng kơ gơmơi ruah jơlan plei hiam, lui jơlan war apui. Ih tuh lŏn hiam pơjăp rĭm čô gơmơi, gơmơi bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta dŏ be̱r, jao lĕ pô lăng. Ta bơni Ơi Adai, bơni kơ khua pơtô, jing ơi Mơsen hmâo pơtô pơhrăm brơi ta tơlơi pơhiăp Ơi Adai mơguah anai jing sa tơlơi yom pơphan. Mông anai rơkâo abih bang phung sang Ơi Adai ta, ta gŭ dơ̆ng ta iâu laĭ ding kơna. Anŭn ta adoh Haleluya, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai tuh iâu laĭ tuh tơlơi mơñun hiam. Ta iâu laĭ hơbĭt. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih soh hăng gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi amăng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Kơkuh kơ Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam hiam dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ tar ƀôn tơnah, lĕ ƀing đaŏ Ih Ia Der, anih pơjơnum rĭm plơi, plơi Breng sa anai, bŏ blai tơlơi mơyang Ih, kiăng rĭm čô rơbat amăng jơlan nao plơi hiam. Čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Rơkâo abih bang ta dŏ be̱r.